Si, kan caan a tlin cang bantukin kan caan kan van ot ko cang hna lai. Atu bantukin Bawipa kan thangṭhat khawh nakhnga dingah dam le lawm tein an i ceu dawh a kan phaktertu le kan umnak hmun cio ah dam le lawm tein a kan chia ciotu hi kan Pathian a si. Kan umnak hmun cio in Bawipa sinah lunglawmhnak tu rak chim lengmang ko hna usih ti zong kha hika hmun in ka van nan nawl ṭhan rih hna. Cun Nan umnak cio in nan dam cio la tiah zumhnak kan ngei. A dammi hna zong Bawipa sinah lunglawmhnak chim hna u sih. Damlonak nih a phakmi hna zong zeimawzat kan um lai nain Bawipa sinah damnak a um. Bawipa tu nih damnak tlamtling an pe ko hna seh ti zong kha hika hmun in kan van chim ṭhan rih. Cun hmun dang ka dang deuh ahcun thihlohnak tiang zong nih nihin i kan tonmi he pehtlai in a phanmi innchungkhur khar zong kan um lai nain kan ruah chih awkah si zungzal seh ti ka duhmi cu Pathian nih minung a kan ser tikah hin thihnak tong hrimhrim dingin thi ding hrimhrim in rak ser chihmi kan si cang tikah hin thihnak nih a kan phak tik cio zongah hin Bawipa sinin kan intuar khawhnak hnga dingah alan a luan cia i kan caan hmanmi vialte kha kan van tonmi ah khan sullam a ngei la i teinak kan hmuh khawh ṭhan nak hnga ding ah khan Bawipa ṭhawnnak lila nih a kan thuamh cio nak hnga ding ah kan intuar khawhnak a kan pek cio nak hnga ding ah khan kan caan hmanmi vialte hi sullam ngei tein hman khawh rak zuam cio hna usih ti zong kha hika hmun in zaangfah ka van in nawl hna. Siseh, tuchun kan caan hman ning cu hitihin a si lai. Caan tlaitu cu Pu Than Tlung ka rak si lai i thlacamnak zong keimah nih hramthok thlacamnak ka rak cam beh te lai. Cun zapi thangṭhatnak hla Khrihfa hlabu 56 kan rak sa te hna lai. Zapi Baibal relnak Pastor Thawng Lian a si te lai. Zapi thlacamnak kan peh beh te hna lai. Cun ṭuanvo ngeitu lei in thawngthanhnak in kan rak peh te lai. Cun thawhlawm ca thlacam kha Pu Than Tlung keimah nih ka rak peh ṭhan te lai. Cun solo Mai Neri Par kan farnu nih Pathian thangṭhatnak hla rak kan sakpiak te lai. Cun zapi thlacamnak kha Reverend Dr. Thawng Ling Mual Hlun a rak si te lai. Thawngṭha chimtu tu kha Pastor John Zathleng a rak si te lai. Bible cang thim Salm 91 1 in 16 chungin a rak si te lai. Cun thluachuah thangṭhatnak hla Thluachuah peknak Reverend Dr. Thawng Ling Mual Hlun sinin tuchun Bawipa kan thangṭhat ṭinak thluachuah peknak in kan caan kan donghternak a rak si te lai. Bible caang ka vun i thimmi te ka vun rel ta lai i mah dih in thlacamnak keimah nih ka rak peh beh te lai. Bible cacang rel ding i ka vun i thimmi cu Matthai thawngṭha dal hra chung khan a si lai i a hme 26 in 31 tiang kha ka rak rel lai. Cucaah mi cu va ṭih hna hlah u. Khuhmi thil paoh kha hun dih an si ko lai i biathli vialte kha hngalh dih an si ko lai. Mui lak i kan chimhmi hna hi chun khuaceu ah va chim chin u. Cun a thli in nan theihmi hi innpar in va aupi u. Pum cu a that kho ko nain thlarau a that kho lomi cu va ṭih hlah u. Hell chungah pum he thlarau he a that khotu Pathian tu kha va ṭih u. Phaisa san pakhat in pithlung pahnih nan cawk khawh. Asinain khi pithlung pakhat hmanh kha nan pa hngalh loin vawlei ah a tlong lo. Nannih chinchin cu nan lucung sam fa hmanh kha a rel dih. Cucaah nan thin phang hlah u. Nannih cu pithlung tampi nakin nan sung deuh tiah a ti. An cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Hika ah hin minute pakhat hrawng tein caan vun lak ta ka vun duh ta i hi dal hra chung hi kan zoh tikah Jesuh nih a rianṭuantu dingah minung 12 a thimmi hna kha an si i hihi harsatnak chungah an, an, an phak hlan in harsatnak an va ton te laimi le cu harsatnak an ton te tik zongah A lungrethei vansang aunak in an um lo nakhnga ding ah khan a hlankan tein an ton hnga dingmi vialte, an nun chung ca vialte a cawnpiaknak hna a si le hi hi ti vun ruah ahcun Bible caang vun zoh ahcun a minung 12 te zong kha an min te chim in a si nain sinatein Pathian vel a ngan tukmi le Pathian ṭhawnnak le Pathian zaangfahnak a ngan tukmi cu ka min ai tel bak lo nain hi Bible caang ka rel hin zeitluk in dah thluachuah kai copi ti ahcun khuaruahhar in thluachuah kai copi nanmah cio zong nan si ve hrimhrim lai tiah zumhnak ka ngei. Zeicahtiah Pathian cu a sermi minung cungah mi zei cung hmanh ah thleidannak um loin kan derthawmnak le kan ṭhawnnak ah si loin a dawtnak tu khan kan sining piin a kan humhaktu le vawleicung kan nun chung hrimhrim zongah mi thluachuak sinak i hngal buin nung ve dingin a rak kan thimmi hrimhrim kan si tikah khan nanmah zong nih hi Bible cacang in nan thinlung ah Bawipa nih a kan hngalh ko. Pithlung pakhat hmanh amah hngalh loin a tlon lo bantukin kan lucung samfa khat hmanh a rel dihtu a si bantukin khuazeika chung kan um kan kal kan phaknak hmanh ah Bawipa nih a kan hngalh ko timi hi na nun ah rak um ve seh law cu nih cun hnangamnak lunglawmhnak an pek ko lai timi zong hi zumhnak ka ngei. Keimah zong nih Bawipa sin i thla ka cam lengmang mi cu Bawipa na muihnak chungah siseh na ceunak chungah siseh na thisen man na fa ka sinak hi ka hngalhter camcin law ti hi thla ka cam cuahmah ve mi si i Bawipa zaangfahnak ruangah cu thla ka cam hmanh si loin Bawipa nih a ka zaangfah ve le khuazeika ka um ka kalnak hmanh ah Bawipa he kan um ṭi kan kal ṭi ti theih ahcun thathawhnak le thanuamnak in vawlei ah caan kan hmang ko timi te kha ka van chim duhmi si. Bawipa tu nih hmun dang ka dang in online a kan telpitu kan unau vialte hna le Khrihfabu chung a ummi chungkhar vialte hna a lam kip in thluachuahnak kan coter cio ko seh timi te kha ka vun chim ta duh. Atu cu kan zapi tein kan hramthawknak ah thla kan cam hna lai. A lianngan bikmi kan Pa, kan Pathian, kan i lawm tuk hringhran i na min thangṭhat si ko seh. Nihin nan i ceu chung i kan phak khawh lonak hnga dingah kan caan hman cangmi vialte ah hin dawnkhantu phun zakip a um nain nangmah dawtnak ruangah le nangmah zaangfahnak ruang le nangmah huhphenhnak ruangah nan i ceu dawh dam le lawm tein kan phak khawh lawng si loin a hlei in hi vawlei ah Fapa Jesuh Khrih na hon hnawhchan na tlinternak ni teinak he na thawh ṭhan zing hna zongah a luan ciami caan ahcun takpum in Khrihfabu chung i a ummi vialte hna he hmunkhat ah nangmah thangṭhatnak le ka Pa nangmah in biaknak in caan kan rak hmang ṭi nain sihmanhsehlaw nihin ni i kan lak i a cang cuahmahmi ruangah takpum in hmunkhat ah caan kan hmang ṭi lo nain nangmah dawtnak nangmah zaangfahnak ruangah online in caan hman khawh ṭi ṭhannak dingah caan ṭha caan sunglawi na kan pekmi le a herhmi thilri vialte na kan pekmi cungah ka Pa kan i lawm tuk hringhran i na min thangṭhat si ko seh. Tuchun kan i thangṭhatnak chung zongah kan hramthawk in kan laifang in kan dongh tiang nangmah tu nih kan dirpi ṭhan cio law hika i caan hmangtu vialte hna nih pumpak cio chungkhar cio nih thluachuah kan i copi i cuticun Khrihfabu chungah hmunkip ka kip in online in nangmah thangṭhatnak chungah a rak ni telmi vialte hna le online in hmun dang ka dang in a kan teltumpi a kan telpitu vialte hna nih nangmah sinin a lamkip in thluachuahnak kan i copi i nangmah thangṭhat hi ka pa a thlum al zia le sullam a ngeih zia zong hi ngan chin in kau chin in ṭhawng chin in a hmu thiammi a rel thiammi kan si cuahmah i kan nun chungah hin nangmah he i pehtlai in i hawikomh in nun hi nun hnawhchan a si zia le nun sullam a si zia zong kha a thar in kan teh cuahmah cio nak hnga dingah kan caan hmannak hi sullam ngei taktak in ka pa nangmah tu nih kan telpi in khuaruahhar in thluachuah kan i copi ṭhan nak hnga dingah nangmah nih kan zaangfah ṭhan ko. Kan i lawm tuk hringhran ti bu in a kan khamhtu Fapa Jesuh na min in na sinah lunglawm tein thla kan cam kan Pa kan Pathian. Siseh, a kan caan hman cang ning cu ka rak thanh cang bantukin kei tu hi thawhlawm thlacamtu ah khan uikhat ka rak dir te lai i mah hnu pin lei kha cu caan hmangtu vialte hna kanmah le kan caan zawn te cio in pehzulh tein dirpi dirpiak khawhnak cio tu rak rak i zuam usih law kan pa Reverend Thawng Ling Mual Hlun thluachuah peknak khan kan caan kan rak donghter te ko hna la kai lawm tuk hringhran. Kanmah le kan umnak cio thangṭhatnak hla sak ding kan sawm hna. Ka khamtu Bawi a ka hruaitu he cun thil zeihmanh ka cung tlung seh ka him ko. Thlichia le ruahpi in a ka khamh lai. Amah kut chung ah ka um. Amah kut chung ah ka um. Amah kut chung ah ka um. Thil zeihmanh ka cung tlung seh ka ṭih lo. Amah kut chung ah ka um. A dawtnak ṭang chungah a ka bawmh i daihnak bia kha a aw nih a ka chim. Pathian nih a ka ven ca ka him ko. Amah kut chung ah ka um. Amah kut chung ah ka um. Amah kut chung ah ka um. Thil zeihmanh ka cung tlung seh ka ṭih lo. Amah kut chung ah ka um. Amah nih ka nunnak a ven caah zeihmanh nih a ka ṭhen kho bal lai lo. Amah nih a ka huhphenh lai ka hngalh. Amah kut chung ah ka um. Amah kut chung ah ka um. Amah kut chung ah ka um. Thil zeihmanh ka cung tlung seh ka him ko. Amah kut chung ah ka um. Kan zapi Bible relnak caan salai i kanmah le kan umnak cio te khan Pathian ṭihzahnak he dir ding kan sawm hna. Tuchun kan rel dingmi Rom ngan pariat a hme 31 khan 39 tiang salai. Rom ngan pariat a hme 31 in 39 tiang salai. Kan hmuh ahcun kan zate kan rel lai i donghnak kha Bawipa thlacamnak kan peh te hna lai. Kan zate rel hna usih. Hi vial hi kan lung chungah i chia in zeitindah kan ti lai? Pathian cu kanmah lei i a ṭan ahcun aho nih dah an kan doh khawh lai? A Fapa hrimhrim hmanh kha a zuah ṭung lo. Kan dihlak caah pei a pek kha. A Fapa kha a kan pek, thil vialte zong hi a lak in a kan pe hnga lo maw? Pathian thimmi cu aho nih dah sual a puh khawh hna lai? Amah Pathian hrimhrim nih pei nan sual lo tiah a ti hna cu. Cucaah annih cu ahotal nih sual an phaw kho hna lai maw? Khrih hmanh nih sual a phaw hna hnga lo. Zeicahtiah an ca i a thimi kha Khrih Jesuh kha pei a si cu. Cunak hmanh cun thihnak in thawhter a si i Pathian orhlei kam ah a um i kan ca i a kan nawlpiaktu cu amah cu pei a si cu. Cucaah aho nih dah Khrih dawtnak he cun a kan ṭhen khawh lai? Harnak nih maw, temhinnak nih maw, hremnak nih maw, ngawṭawmnak nih maw, paamnak nih maw, thihnak nih maw, zeital nih an kan ṭhen kho hnga maw? Cathiang nih nangmah ruangah chun nitlak thahhrulh lengmang in ka um. Thah awk i kalpimi tuu bantuk tuah tiah a ti bantuk khan a si. Zeihmanh nih a kan ṭhen kho lai lo. Hi thil vialte hna chung hin a kan dawtu thawngin kannih cu teitu hna nakin teitu kan si deuh. Zeicahtiah a kan dawtnak he cun zeihmanh nih a kan ṭhen kho lo ti kha fiang tein kan hngalh. Thihnak nih siseh, nunnak nih siseh, vancung i a ummi vanmi nih si hna seh, uktu le ṭhawnnak nih si hna seh, atu caan nih siseh, hmailei caan nih siseh, cunglei vawlei nih siseh, tanglei vawlei nih siseh, an kan ṭhen kho lai lo. Kan Bawipa Khrih Jesuh thawngin a simi Pathian dawtnak he a kan ṭhen khotu ding cu sermi thil dihlak ah hin zeihmanh a um lo. Cathiang kan relmi Bawipa nih chawnak kan pek piak selaw Bawipa camnak kan van pek ko hna lai. Vancung khua i um kan Pa, na min upatnak um ko seh, na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sual forhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. Kan zaten ṭhu hna sih. Caan ṭha, caan sunglawi kan petu kan biakmi kan Pathian hmasa bik ah min thangṭhat si ko seh. Thawngthanhnak kan rak pe lai i tuchun ah online in Pathian thangṭhatnak ah a rak i tel khomi nan dihlak Bawi Khrih min in nan kut kan tlaih hna. Tuchun tiang damnak kan petu kan biakmi kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Tuchun zongah online in thangṭhatnak ngei kho dingin hika hmun lei ah a herhmi vialte ṭuanvo kan lakpiaktu ka hin AV lei ṭuanvo kan lakpiaktu an cungah lunglawmhnak kan chim ṭhan ko. Anmah tel loin atu bantukin online in Pathian thangṭhatnak ngei kho ding kan si lo i an cungah kan lawm tuk. Pathian nih an retheihnak thluachuah sawk ko hna ti kha chim kan duh. A herhnak kip ah thawhlawm khawl in siseh, a dangdang herhnak kip ah zunglei biakinn lei herhmi vialte ṭuanvo kan lakpiaktu kan pale hna, kan pastor te, kan staff dihlak nan cung zong ah kan lawm tuk ti kha van chim kan duh. Atu lio zawtnak karlak ah ralṭha tein a herhnak kip ah nan cawlcanghnak cungah Khrihfabu tuchun ni tiang tlamtling tein kan cawlcang kho, Pathian kan thangṭhat kho, kan lawm tuk ti kha van chim kan duh. A hmasa bik ah lunglawmhnak van chim kan duhmi cu high school a kaimi kan fale hna minung tampi zawtnak karlak ah si ko nain tlamtling tein high school an dih khawh caah lunglawmhnak tampi kan ngei ti kha van chim kan duh i Indianapolis Perry High School pahnih in minung 222 kan miphun chungin high school an dih i kan Khrihfabu zong tam ngai high school a dihmi an i tel caah nan dihlak congratulation ti kha chim kan duh. Hmailei nan cawn rih dingmi zong ah Pathian nih lam an hruai ko hna si ti kha hika hmun ah upat peknak le lawmhpinak van langhter kan duh. College zong siseh, a dangdang tete Bible zong siseh, a dihmi tampi nan um hna i nan dihlak nan cung zong kan i lawm tuk. Pathian nih lam an hruai ko hna si ti zong kha van chim kan duh. Cun nizan le nithum ni zongah hika hin biakinn lei ah tlangra tlangrian a kan ṭuanpiaktu kan pale cung zong lawmhnak chim kan duh i nithum ni ah hika hin deacon kan pale nih inn hnu lei kan hmun a lawngmi ah thlai cinnak cinpiaknak zong kha kan pale nih an kan ngeihpiak i an thur hei ti bantuk hmailei kan herhnak kan herh caan i hman dingmi an thur hamhoi ti bantuk kha rethei ngai in an kan tuahpiak i an cung kan lawm ti kha thawhlawm khol lawng si loin dum tuah zong an kan tuahpiak kho rih ca kan lawm tuk. Cun nizan ah staff siseh kan pastor te nih kan office wan pawng inn pawng ah pangpar daw ngai in an kan cinpiak i cu zong cu an cungah kan lawm tuk ti kha lunglawmhnak van langhter kan duh. kan chim lengmang bantukin atu lio hi bantuk caan kan hman lio ah hin a biapi cemmi cu thlacamnak kha a si caah pumpak lawng si loin Khrihfabu min hrimhrim bupi hrimhrim in thlacamnak ngeih kha a biapit tuk caah cikcin thlacamnak a zarh hranak kan pe rih lai ti kha thawngthan kan duh. Cu hlan in kan caan kan hman ning te khan thlacam ning kha a si ko rih lai i thla a cammi min cazin pekmi zong rin nan si rih ko lai. A karlak ah a tlamtling lomi nan sual si le pastor te sin tu ah theihternak rak zuam hram te ti kha nawl kan i duh hna. Pumpak cio zong a schedule theng si loin nan manh caan te zong thla rak cam cio hrim ti zong kha sawm chap kan van i duhmi hna si. Kan hnu zara pekchanhnak lei ah kan Khrihfabu chung ni tampi nan pekchanhnak kan hmu tikah a lawm hringhran. Kan ruahnak leng in Pathian nih nan lung chungah thin a rian a ṭuan i patak tein chawva biakinn ca Pathian ca nan pekmi kan hmu tik kan lawm tuk. Kan Khrihfabu nih kan hnulei thla kan hmuhmi dihlak thong thong sawm sarih reng lo a si ti kha van than kan duh. Tuanvo kan lak piaktu, thawhlawm kan kholh piaktu kan pa le nan cungah kan lawm tuk hringhran. Tutan hi cu kan pa le nih thawhlawm kholh si loin mah nih a herhmi a herh si ahcun biakinn zong ah rak pek khawh a si ti kha hika hmun ah kan thanh bantukin pek khawh ṭhiamṭhiam a si. Cun hmun dang ka dang ummi nih online i peknak te zong kha pek khawh peng si rih ko ti zong kha van than kan duh in online in a pemi tete zong tam ngai nan um ca tampi kan lawm tuk ti kha hmun dang ka dang in van pemi dihlak nan cung zong ah kan lawm tuk ti kha chim kan duh. Cu he pehtlai in pakhat te nawl kan duhmi hna cu kan pale nih rethei ngai in hmun kip ka ah ken kip ah vak in thawhlawm an rak kholh tikah zaangfahnak tein chungkhar cio zong nawl kan duhmi hna cu rethei ngai in kan pale hi thawhlawm khol ah vakmi an si tikah nan um ko si ahcun innka te rak kan on piak law ti kha cu kan nawl duh ko hna. Sinain tlamtlin lonak a um ruang maw, leng nan chuah caan inn ah damlo ruang maw, pakhat khat si i innka on thiam lo nan si si cu kan theihthiam ko nain kan pa le an rat caan ahcun innka rak kan on piak hram ti kan nawl kan duh hna. Sinain kan pa le tu hi voili an vak cang i innka ai ong lo ai thiam lomi tete zong um pa lengmang caah kha bantuk kha hmailei ah tlawmpal te van in than kan duhmi hna cu atu voi hnih kan vak ṭhan lai i innka ai ong kho rih lomi, ong thiam rih lomi kan sual si le kha tu kha kan pa le nih an rak in lak cang hna lai i an rak ra ti lai lo in anmah cio tu in biakinn tu ah herh ning in thawhlawm si ah cheura cheukhat tu kha biakinn tu ah pek kho rak kan zuam piak te ko ti te kha nawl le thenh kan van duhmi hna si. Cun a ra laimi zarh kha kan pa le thawhlawm kholh a si ṭhan te lai. Tu zarh tu hi an dinh caah hmai zarh an peh ṭhan lai i kha caan ah khan mino, kan mino hna nih anmah nih program an survey mi rian a ṭuanmi paoh nikhat hlawh kumkhat ca mino rianṭuannak caah ti kha anmah biakhiahnak si caah zaangfahnak tein mino dihlak rian a ṭuanmi hmai zarh kan pa le thawhlawm an kholh tikah cabawm dang tein mino nikhat hlawh timi te rak ṭial piak hna u law kan pa le nan kholhmi sinah rak pek piak chih te hna ti kha nawl kan i duhmi hna a si. Cozah lei in thawngthanhnak pakhat te van kan theih cang ko lai nain van theih thanchap ka duhmi cu atu hi kan fale sianginn kai loin ni 56 chung kan um tikah sianginn kai chungah free silole reduce lan ei mi kha khakha cozah nih pek dingmi budget a rak pek cangmi an si. Sinain sianginn in ei lo tikah kha phaisa kha a lawng i cozah nih khakha atu bawmhnak ah hin pek timh a si. Cucaah cun siangngakchia free and reduce a ngahmi kha minung pakhat fang nga le pia 70 nikhat ca in tuak piak a si i ni 56 chung 319 hrawng cio ciah ding si siangngakchia pakhat caah. Khakha atu May thla dih hlan ah kuat ding si lai i tahchunhnak ah food stamp eimi nan si ahcun mah food stamp ah khan rawn piak chih si lai. A ei lomi nan si si ahcun card dang tein kuat a si te lai. Khakha a hman ning kong zong kha ca an kuat chih te hna lai timi kha cozah lei in thawngṭha bawmhnak pakhat a ra dingmi pakhat a um ti kha van thanh chap kan duhmi si. Cozah pi lei in kan hnulei ah 1200 minung pakhat bawmhnak timi tu kha cu tu hi Congress le Senate nih an ceih rih dingmi si caah zeihmanh a fiang rih lo i June thla lei ah ceih ṭhan te ding si. Kha zong kha tu tiang ahcun zum um ko, hmuh ṭhan dawh zong si te men lai ti kha an ruah ning a si i thawngṭha si. Thlacam ko hna usih law cozah lei zong nih bawmhnak um ṭhan khawhnak dingah cute cu kan van duhmi hna si. Kan hnulei ah kan thanh cang bantukin atu lio atu hi stay home order kha cu a dih cang i state 1, state 2, state 3, state 4, state 5 tiang kha kan cozah nih atu hi an kan khiah piakmi si. Tuchun hi state 3 a dihnak si, thaizing in state 4 ai thok lai. State 4 ah hin cun Atu hi minung kha a bupi umkhawmnak kha zakhatnak tuchun in zakhatnak tang kha a dih. Hmaizarh lei hin 250 tang umkhawmnak ti kha a si nain social distancing an timi peruk dan in um kha cu si khawh chung in zul rih ding ti kha si. Sinain hmunkhat ah i pumkhawmnak kha cozah nih cun on cang tinak si. E mah belte tu cu atu ah federal nih an onmi le hi kan county le kanmah state cio nih an on ning kha tlawmpal te ai dan rih caah kan nih nih kan zul dingmi cu CDC kan ti hna i cun hika county le kan major kan cozah hna nih an on ning he ai tlak a si khawh chungin zulh khawh kan i zuam caah kan nih bu hi zeitik in dah kan pum ṭhan lai ti pawl kha zeihmanh tu tiang ah cun June thla tiang hi cu atu ning in kal ding kha biakhiahnak kan ngei. Sinain July thla khin state fai zapi on dih ding si cang caah khi tu ah khin thil sining kan zoh ṭhan lai i zeitluk in dah pum kong kha si ti lai timi kha tu ka hin EC siseh Church Council zong kha um lai i tu mah tikah cun ceih si te lai i cu kong vialte zong ceih ceih si te lai caah a ra laimi June thla ni 20 chun 12 in Church Council kha meeting kan nei lai. Church Council cu minung 150 tang hrawng kan si ko caah atu 250 nih atu cozah lei nih rikhiah piakmi a on ko caah Church Council hi online si loin a hmun te ah meeting kan ngei ko lai, kan biakinn ko pi ko caah social distancing tuah khawh buin Church Council kan tuah khawh ko lai kan ti caah Church Council aa telmi dihlak June thla ni 20 chun 12 ah biakinn ah Church Council kan nei lai. Atu kan pumh ning kong siseh dangdang te zong ceih um ti lai timi kha ka hin thawngthanh kan van duhmi hna si. I cu vial cu si lai i a karlak ah thawngthanhnak te Viber group ah thawngthanhnak kha cat loin kan tuah lengmang ko caah hin kan administration a kan tlaih piaktu kan pastor John Zatheng nih thawngthanhnak kan tuah piak lengmang, dangdang zong nih karlak an thanh lengmang lai caah Khrihfabu he pehtlaimi vialte ka khan thawngthanhnak um lai, zoh kho lengmang rak zuam u ti kha a donghnak a van chim kan duhmi si. Nan cungah tampi kan lawm. Atu cu kan zapi tein kan chaw caah thla kan cam hna la. A lianngan bikmi kan Pa, kan Pathian, kan i lawm hringhran in min thangṭhat si ko seh. Atu caan zongah nangmah kan i thangṭhatnak chung zongah ka Pa taklawng in si loin kan chawva in ka Pa na kan dawtnak ruangah kan i lawmhnak hi langhter ve hrimhrim ding ka Pa na kan duhpiakmi a si bantukin atu caan ah ka Pa chaw kan pek laimi zong hi pumpak kan i thleh bauhnak zong hi ka Pa nangmah duhnak ning in ai thlek bauh thiammi fimnak zong nangmah lila tu nih kan pe law kan tuahmi vialte ah hin na thluachuah rel zia thiam zungzal mi kan si i na kan i dawt ve nak le na ke nih kan i zulh ve nak ah hin takpum in thluachuah na kan pekmi chung lila zong hin siang tein le felfai tein nangmah lei ah ka pa a pe ve dingmi kan sinak zong hi kan hngalhter camcin ko. Ka pa kan i lawm tuk. Atu caan thengtheng ah hmunkhat in caan kan hman lo tikah kan i pe lo nain Khrihfabu hna nih kan hruaitu hna nih caan an khiahmi chungah chungkhar kip ka pa a kan vah hnawh laimi caan zongah lunglawm tein siang tein cheuhra cheukhat in siseh, lawmhman peknak in siseh, ka pa mission lei in siseh, a lam kip in building ca in siseh, a dangdang in kan langhter hnga dingmi vialte a sin mi vialte chungin lunglawm tein ka pa nangmah sinah ai pemi kan rak si cuahmah cio nak hnga ding ah nangmah nih kan zaangfah ṭhan ko. Kan i lawm tuk. Ka pa, nang nih na nunnak na kan pek, kannih zong nih ka pa thluachuah na kan pekmi chungin lunglawm tein ai siang dingmi le ai pe ve dingmi kan sinak hi kan hngalhter camcin ko. Kan i lawm tuk hringhran ti buin a kan khamhtu Fapa Jesuh na min in na sinah lunglawm tein thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Pathian velngeihnak hi um hlah sehlaw, ruahchannak kei caah um hnga lo. Harsatnak in a khatmi vawlei ah. Kan i thlacamnak kan ngaihpiak Bawipa, nangmah hnangamnak cu kan nih kan pe tuah. Amen. Hallelujah kan Pathian a hmasabik ah na min thangṭhat in um ko seh. Na dawtnak le na velngeihnak a lenhngan cah na fale hna nihin zong nangmah tlang thiang ah kan ra i online in lamhlat lamnai zumtu vialte hna he thangṭhatnak caan na kan pek caah kan i lawm na min thangṭhat in um ko seh. Hallelujah kan Pathian na hmaikai kan kun tikah kan tlamtlin lonak tampi kan taksa ram kan thinlung ram kan thlarau ram in na lung kan in fahternak na mitthli kan in tlakternak le na ngeih kan in chiatternak ummi vialte kan ngaithiam ko tiah zaangfah kan in nawl ko. Maw kan Pathian Jesuh thisen in na kan ngaihthiam i na kan zaangfah i sual ṭhawnnak in nifate na kan teipiakmi kan hmuh tikah kan i lawm tuk na min thangṭhat in um ko seh. Thiang Thlarau thlacam bawmtu kan in sawm. Pa lungthin a hngaltu Thiang Thlarau kan in sawm. Kan sining vialte a kan hngalhpitu Thiang Thlarau kan in sawm. Vawleicung pumpi caah thla kan cam. COVID-19 tlangrai nih vawleicung pumpi a kan hnorsuan i a lamkip in maw kan Pathian ramkip cozah kip miphun kip cungah harnak le awlokchon vansannak le thih le lohnak mitthli a luan lio ah hin kan Pathian ka Pa nangmah hrimhrim van i phuang ṭhan rih law kan Pathian pumpak cio zong in kan hnem ṭhan law kan dirpi ṭhan law innchungkhar cio zong in kan hnem ṭhan law kan dirpi ṭhan law a pum community le Khrihfabu zong in siseh a miphun ning in siseh kan dirpi rih ko tiah thla kan cam. Velngeitu kan Pathian na kan dawtnak a lenhngannak thuk chin le kau chin i kan hmuhnak ah cang hram ko seh. Tuchun ah na salpa nih na Baibal caan a kan relpiak bantukin Rom a ngan pariat chung i kan hmuhmi na bia hna hi Rom ngan pariat chung i kan hmuhmi na bia hna hi kannih kan nunnak ca a hrampi a si zia kha Thiang Thlarau nangmah nih kan fianter law miphun kip caah ruahchannak a petu Khrihfabu kip le chungkhar kip le pumpak cio ca zongah ruahchannak a petu na biathiang ah van canter ko thluachuahnak kan pek piak ko tiah kan in nawl ko. Kan Pathian kan Lairam le kan Kawlram ca zongah thla kan cam. Na fale hna kan an nunnak an sining ah ralring tein a lamkip i an um lio ah nangmah lila nih dirkamh hna law kan nu le kan pa hna kan miphun hawi hna maw kan Pathian nangmah thlatang te ah hnangam te le lungdai tein an cawl an cangh khawhnak hnga thla kan campiak hna. Paletwa peng ah thil a cangmi ruangah Paletwa ram i ummi kan miphun hna harsatnak an tong. Kan Pathian nangmah nih telpi hna, dirkamh hna, lamhruai hram ko hna tiah thla kan campiak hna i Jesuh min hrimhrim thluachuah kan pek hna. Kan Pathian na salpa Reverend David Lah caah thla kan cam. Atu ah thonginn chungah a um lio a si. A palh le palh lo hi kannih nih a phunphun in kan chim men lai. Sihmanhsehlaw a hngal dihtu nangmah na si i na salpa cu hlan ah a hmangtu nangmah na si bantukin tutan a tonmi chung zong in hin nangmah hrimhrim nih hmang rih ko law na sunparnak a langhnak ah cang hram ko seh tiah ca thla kan cam. Taksa in damnak tuar khawhnak zong pe law thinlung thlarau in thuam rih ko tiah a ca thla kan cam a si. Kan Kawlram i ummi kan missionary vialte ca thla kan campiak hna. ICBM in missionary hna siseh, CEBC missionary hna si hna seh, Nangmah nih zaangfah hna umpi hna, nangmah ca an dirnak ah harnak tampi, zuamcawhtu thil tampi a um lai. Cu vialte zong cu in khawhnak le tuar khawhnak le tei khawhnak pe rih ko hna tiah thla kan cam. Vawleicung khuazakip i ummi kan Laimi dihlak ca zongah thla kan cam. Malaysia i a ummi hna, Delhi, India ram i a ummi hna a hleice in harnak an tonnak chungah nang a tel ṭhan rih tiah thla kan campiak hna. Ramkip a phanmi Laimi Khrihfabu, Laimi community vialte an ca zongah thla kan campiak hna i anmah le an umnak cio ah nangmah nih humhim hna law humzual rih ko hna. Zawt le fahnak chung zong in kham hna law luatter hna law damnak tling pe hna law nihin kan tonmi chungin thazaang thar thlarau lei ah a let sawmza an hmuhnak caan zongah cang hram ko seh tiah thla kan campiak hna. Kan American ram ca zongah thla kan cam. President Trump ca zongah thla kan cam. Kan ram hi bantukin harsatnak a ton i thih le lohnak kan ton i tlangrai fak nih a kan den lio ah ram hruaitu dirhmun in a dirnak cungah taksa hrim in damnak pe law thinlung thlarau in damnak pe law thuam rih ko tiah thla kan cam. Kan Pathian governor hna le ngandamnak lei rianṭuantu hna, sibawi te, sama te, rianṭuantu, si lei a chuahtu, company vialte an ca zongah thla kan campiak hna i zaanghlei an cawinak le zapi caah retheih an laknak vialte hi nang nih theihpi hna law hngalhpi rih ko hna tiah thla kan cam. Jesuh min hrimhrim thluachuah kan pek hna. Kan Khrihfabu ca zongah thla kan cam. Hi Khrihfabu hi hi karlak zongah na dirpi hi na umpi. Kan Pathian biakinn ah ai tong kho rih loin kan um ko nain online dirhmun zongah ton khawhnak caan ṭha na kan pek i kan i lawm. Kan Pathian rianṭuantu hna kan nu le kan pa dihlak an ca zongah thla kan campiak hna i tlangrai ṭihnung karlak ah an rianṭuannak chungin nang nih humhimnak pe hna law lamhruai rih hna tiah thla kan cam. A zaw fakmi zong an um. Kan Pathian pumpak cio an dirhmun le an tuarnak ah nang nih tuarpi hna law a rauh hlan ah dampiannak an neih khawhnak hnga zong an ca thla kan campiak hna i Jesuh min hrimhrim in thluachuah kan pek hna. Kan Pathian ka pa zawt le fahnak le harsatnak karlak ah lunglawmhnak tampi zong na kan hrawm caah kan i lawm. College, university le Bible siang na kaimi hna, a dihmi hna kan u kan nau hna tampi an um. An cungah kan i lawm i Jesuh min in lunglawmhnak kan chimpiak hna. A bikin high school a kaimi kan fale hna a donghnak high school an dih kum nizan in maw kan Pathian kan nih khua hna cun an tuah i sunglawi ngai in kum dang ah tuahmi bantuk cu si lo nain teinak na pekmi hna le tlamtlinnak na pekmi hna kan ruah ṭhan tikah hin kan i lawm hringhran ko. Na fanu na fapa hna hi aw tunai thawng kan theih bantukin Indianapolis area hmanh ah 220 reng lo nih high school an dih ti thawng kan theih tikah kan i lawm tuk hringhran. Hi na fanu na fapa hna chungin hin nangmah caah aw khuaruahhar in a dir ngammi fanu tampi chuahter hna law fapa tampi chuahter ko hna. An phatnak le an tuahnak le an ṭuannak le an cawnnak hmun kip ah nangmah nih na zumhmi zumhtlak salṭha fanu fapa ah ser chin lengmang ko hna tiah thla kan cam i an lunglawmhnak hi Khrihfabu min zongin kan hrawm hna i Jesuh min hrimhrim thluachuah kan pek hna. Kan i lawm tuk ka pa na min thangṭhat siseh department cio le maw kan Pathian committee cio le ministry cio nih kan cawlcanghnak vialte zong na kut ah kan pek. Ngakchia bik in upa bik tiang nangmah hmaika kan i ap i nangmah hmaika ah zumhtlak salṭha kan si zungzal hna na kut thiang kan i ap ṭhan a si. Nihin chun ah na salpa nih thawngṭha Salm 91 chungin a kan chimh lai tikah ai timhnak ah na telpi bantukin a chimphuannak ah nang nih chimphuanpi law theitu ngaitu kan dihlak caah thlarau lei thazaang a kan petu caah thluachuahnak kan pekpiak ko tiah kan nawl a si. Sunpar le ngannak vialte nangmah ta si ko seh. Vawleicung a kan hnursuangtu COVID-19 le Nihin ni kan tonmi thil vialte cungin vulei mi vialte le kan Laimi vialte le kan Khrihfabu hna le chungkhar pakhat cio le pumpak cio zong nih Jesuh Khrih cu khamhtu le Bawipa na sinak kan hngalhnak caan ah cang hram ko seh tiah thla kan cam. Sunpar le ngannak nangmah ta si ko seh. Khamhtu Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Hmaisabik ah caanṭha caan sunglawi kan petu kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Tuni ah online na kan telpimi ramchung America ramchung siseh ramleng hmun dangdang kip in a kan telpimi vialte le cun CEBC Khrihfabu kan chungkhur khar hna nan dihlak Bawi Khrih min in nan kut kan tlaih hna. Tu bantuk in a kan telpimi vialte nan dihlak cungah kan i lawm i a hmun ah biaknak ṭuanvo ngeitu le re kan theihpiaktu vialte hna nan dihlak cung zongah kan i lawm tuk. Pumpak hrimhrim nan kut kan tlaih hna ti kha ka hmun ah van chim ta ka duhmi si. Tu bantukin thawngṭha chim kho ding in le hika hmun ah tlang thiang a dir kho ding caan ṭha ka hmuh caah hin Pathian sinah kai lawm tuk ti kha lunglawmhnak van chim ka duh i mah hi ni phak khawhnak ding ah hin ka thlacamnak zong ah rak ka tel ve. Bawipa, na tlang thiang i dir ṭhan ka duh. Na pulpit cung i dir ṭhan i na ṭhatnak kong chim ṭhan le na bia chim ṭhan ka duh caah ka zaangfah law rak ka phakter hram ko. Na ka phakter tikah cun na ṭhatnak le na dawtnak hi tette zong kan khang ve te lai i ti kha Pathian sinah thla ka rak cam ve mi a luan ciami thla khat thla hnih chung biatak te thla ka cam ve mi si. Cu hlan ah khan cun pulpit cung i rak dir hna he a zeiti paoh in caan an kan pek ahcun kan va dir kan rian phun ah khan kheh a lo nain aw Bawipa nih a kan onh lo ahcun a tlang thiang rak dir zong hi pastor si hmanh ah hin a rak fawi lo hi te. Kan rak dir khawhmi te hna thawngṭha bia kan rak chim khawhmi te hna he Bawipa vel lawng te he a rak si hi ti hi kan nunnak ah tam ngai bia chim i keimah zong tuzing he voi dang bantuk si lo tuni hi voi dang bantuk si lo ka thinlung ah kai ngaih a ngaih zong kai ngaih ngai i zei kan va chim khawh la ti ka chim duhnak si loin a sunglawi taktak Bawipa dawtnak a si ti kha van langhter ta ka duh. Pahnih pathum in van langhter ka duh i February thla ni 18 in tukum February thla ni 18 in ma thla ni 24 hika kai thawhnak in hika ka phaknak ni 40 hrawng ka rau i Kawlram ah kan Khrihfabu mission rianṭuannak he pehtlai in cuka hmun ah cu khual ka va tlawng ve. A ngaih zong kan ngai taktak hna Khrihfabu nan dihlak kan ngai hna. Ka phak hnu zong in ahohmanh kan leng kho fawn hna lo, chawnh zong kan chawn kho hna lo i tong zong kan i tong kho hna lo i February chim ahcun atu hi thla thum thla li reng lo pi Khrihfabu member chungtel he hna kan i hmuh lonak si cang i nan dihlak nan kut kan tlaih hna a ngaih zong kan ngai tak hna. Ka phak le cangka in March thla ni 24 kha ka phan i ka phak le cangka in Kawlram in ka rak kir in ka khuh fak ngai in ka khuh i ka holh zong ah ka thaw a suk nai su pah le cucaah cun atu lio boruak i khatluk i khuh kha kan thin a phang cio. Keimah zong ka thin phang fiang deuh chim ahcun zawtnak kai mi bak ti kha keimah le keimah zong kai zumh ning sele cucaah cun ka lungre zong thei i ka chung le pawl sin zong a um lo i ni 20 le ni 14 timi ah khan kei cu ni 20 le ni 7 bak kai hreng khan chungah ni 20 le ni 7 kai er. Ka fa nih inn ka hram kan nu nih inn ka hram in rawl van chanh tung tung van king rawl rak lak te ti tangah kal ka rai lak. Ka fa nih papa ti khat talei vampang van au kei nih a chung in hoi ti kan i ti le ni 20 le ni 7 cu tabak kan um le a a har ko. Zan zong ah hin ka khuh tikah hin a hngilh zong hi ka zual deuh ahcun kai hngilh kho tuk lo e. Cucaah cun zan zong ah hin deilei pathum pali hrawnghrang hna biatak tein ka khuh tikah ka van i ṭhang e khua he phunphun ka ruat e ka ti. Cuticun ka um e May thla zarh khatnak hrawnghrang lawng khan zarh hnihnak hrawnghrang lawng in Khrihfabu sinah mipi lakah le chungkhur khar lakah ka van i fonh i ka cuticun ka khuh zong kha a hong dem deuh ngai cang i cuticun zapi lak ka van ṭhut dir khawhnak si. Hi zawtnak ka ngei ti kai ruah asinain Pathian ṭha i ka vai check taktak tikah cun negative na si na ngei lo an ka ti i a zei si hmanh ah an ka timi kha kai zumh ve ko e. Cucun ka hna ngam. Cu hlan cu ka tho ka i peng i sihmanhsehlaw tu cu na ngei lo negative na si ko an van ti khan ka thin ka thilri zong a hong zaang deuh i cucun zapi lak zong a ral deuh in ka hun lut chuak kho i nupi le fale sin zong ka van i fonh khawhnak si. Khrihfabu hna ya sia thleng hi a phaknak thawngpang ka theih tung ya atu tiang a muisang lo lo ti kha a kan timi zong kha nan um kho men i cu ruangah cun si ti zong kha van in chimh hna ka duhmi si. Khua kan tlawn kar ah kan Khrihfabu zong in ngaihchiatnak a tongmi te hna nan rak um an rak um hna i kan i bochanmi Pu Saling hna cun Pu Ceu Kung mission i kan member a simi hna Sia Zahelian i pa mu mah cu hna nih ruah pak lo pin an rak kan thih tak i a poi ngai te. Voi ah voi dang ni khua kha cu lo siseh lo cu headset mo van phak ka hmanh a van len ka i cuti te cun van ṭhut ṭi dir awk sinain kan boruak hi si zei si hmanh ah nan kan theihthiam lai ti zong kan zumh i ngaihchiatnak tongmi chungkhur khar hna tantakmi fale vialte hna sahlawh rualchan hna nan ngaihchiatnak kan hrawmpi hna. Culawng silo kan Khrihfabu chungah la khi ramdang ah maw Canada ti bantuk maw ramdang ah maw Lai lei ah maw thil le lohnak a tongmi tete hna Kawlram lei ah maw kan member chungin nu le pa hna u le nau hna ti bantuk a tongmi tete hna zong nan um hna i zei si hmanh ah nan ngaihchiatnak hi Khrihfabu le pastor te hna zong nih nan ngaihchiatnak kan in hrawmpi hna. Tu lio boruak ah hin kan i leng kai kho lo, minung tam tuk luh chuah awk zong kha a ṭha lo, pakhat le pakhat kan i ralrin a herh ve bantukin pastor te zong kan dihlak i van luh chuah awk a ṭha deuh lo i cucaah cun khat khan kan um cio hna i zei si hmanh ah thla tu i campiak ko hna si. Tu lio zawtnak he pehtlai in COVID-19 zawtnak in siseh culawng cu silo zeidang dam loin inn ah kuahmi hna zong zeimawzat hna nan um men lai i cu vialte hna zong taksa in kan i naih in kan i leng kho lo kan i hnem kho lo nain Bawipa tu nih in hnem ko hna seh ti kha hika hmun ah thla te kan in campiak hna. Bawipa nih lam an hruai hna lai. Carson le Laura Kawlram i an rak phak tikah khan keimah zong tutan an thazang ka ngah ngaimi cu Carson le Laura Kawlram an rak phak tikah khan Laura a lungdong an phak zan ah Bawipa hika hmun ah hi ti hi bantuk dirhmun i i missionary dirhmun i von phak cel an pa sin ah timi cu kan pa zeitin hme hi hna lakah kan um khawh lai kan ṭhut kan dir khawh lai a chelh kan chelh ṭung lai lo tiah a ti tikah an pa nih an hnemhnak mi an pa nih an hnemhmi cu Laura vei aw na ngaihchia hlah aw thaizing ah cun khua a dei ṭhan te ko lai a ti i nihin ni ah kan Lairampi zong ni ceu dawh kan hmuhnak hi Pathian nih ni ceu dawh a hrawmh ṭhanmi a si. Kannih zong nihin ni caan ah vawleipi kan ning a ṭi khua a mui pumpak chungkhur khar kan ning a ṭi khua a mui sihmanhsehlaw Bawipa nih ni ceu dawh a kan hrawm ṭhan lai i hmunkhat te ah kan i tong ṭhan te hna lai i lunglawm tein Pathian ṭhatnak he kan i hrawm ṭi ṭhan te ko hna lai ti kha van chim ta ka duhmi si. Pahnihnak ah van chim ka duhmi cu Khrihfabu dirhmun in khual kan tlawnmi a si ve caah kaa khat te kan khual tlawnnak tawi tein minute 5 10 hrawng te minute 5 hrawng tein update tuah zong kan duh fawn hna. Nepiro zong kan va phan i kan vice chairman Pu Zepeng Sakhong le keimah zong kan va phan i Nepiro kan missionary hi Sia Ting Thun le cun kan director Reverend Hrang Kulh Lian an si. An chung tein chungkhar pahnih in cuka cun khua an sa. Nepiro hi kum thong hnih le kum 17 June thla ni 21 ah khan keimah kha ka rak kal i pastor te hna le kan missionary hna rak auh in Nepiro hi mission field ah kan ser lai, kan mission field a si cang lai tiah thlacamnak te kan rak nei i kum thong hnih le kum 17 kum dongh tu khan kan missionary hna ca i ṭhial i cuti cu mission rian kan rak ṭuanmi kha si. Kan ṭuannak taktak cu kum hnih le cheu hrawng hrang a si i kan rak otnak le thlacamnak in kan rak otnak thla kan rak camnak tu hi cun kum thum hrawng hrang a si. Pathian nih lam hruai hna member tu hi 27 oh, sorry, member hi 17 an si. 20 reng lo deuh khan rak si nain Nepiro rianṭuannak a si i cun a bikin kan member pawl hna hi a bikin a lohtama pawl an si hna caah rian a ya in a kemkik lo khua dangdang ah i ṭhialmi tete zong an um ve hna caah a si. Anmah cang cun an cawsek Bawipa nih lam hruai hna lai i atu kum hnih le cheu ah member 17 hrawng zum lo tu lawng te mu Pathian nih a kan pek tikah hin Pathian a min kan thangṭhat an ca tu thla cam cuahmah ko seh. Kawlram i Jackson te hna an rak rat lio kha kum ruk ah minung pakhat lawng dahawh Pathian dawtnak a rak theimi zum tu thar an si. Minung kan i tahnak hi a tlawm le tam khi voi tampi a lo tawn nain zei si hmanh ah nan tham a chia lai ci u Bawipa nih hin a kan hrawm cuahmah ko. Pathian nih hin hi mission rianṭuannak hi thlaw kan chuah cuahmah ko ti zong kha van in langhter ka duh i motor cawknak ah a thomi vialte hna le mission rianṭuannak ca ti a petu vialte hna nan cung zong kan i lawm i motor te zong khan nai ah cun kan va cawk piak hna i kan kal lai tiah kan va cawk piak hna i ting 240 hrawng si i an i ṭhathnempi ngaingai. Biatak tein rian kan ṭuan la an van ti bak ah atu lio COVID-19 ruang ah inn ah erhkhumh dih an si i rian an ṭuan kho ve lo e. Pathian nih lam kan hruai lai, biatak tein cawlcangh khawhnak caan ṭha kan pek te lai e. Thla tu cam cuahmah ko usih ti kha van langhter ka duh. Palewa Palewa i a Ṭhepalain khua hin kum nga mu rian kum thong hnih le kum 15 August khan ICBM tangah CEBC nih mission rian kan ṭuan i atu hi member 95 hrawng an si cang i rian ṭuantu Siamah Biak Ṭhapar a si. Siamah Biak Ṭhapar zong Naypyidaw kan auh. Naypyidaw in Kalaymyo in Hakha in Thantlang tiang kan i hruai i hmun khat te kan ṭhu kan dir ṭi. Nan thlacam piaknak thawngin ICBM rianṭuantu missionary zeimawzat cu atu lio AA i kahnak ruangah hin a sep ṭi lo caah an khua cio ah a cheu cu an tlunter hna i ani a umnak tu hi a chaklei ah khin a va si. Atu tiang cu a sep pah ko an ti. Cuka atu tiang a um peng ani tu cu le nural ṭha taktak si, nusal ṭha taktak si. Pathian nih a hman ngai. An khua zong nih an bochan. An khua zong an cawng, sianginn tiang hmanh an a lut i cachimh zong a bawm hna, ciammai tiang zong a lut i a bawm hna. An khuami zong nih hin hi kan Khrihfabu te hi sipin ti an auh hna cu a ruang cu khua chung i hnawm vialte hi kannih cu Khrihfa kan si an ti le zumtu he zum lo tu an hnawm vialte an themh piak hna i khat khan an tuam i an cawlcang hna tak an i uar tuk hna i sipin tiah min zong kan sak an ti le cutiang cun an karh chin lengmang, 95 reng lo an phan cang. Cu member sin zong cun atu minung pathum bak Hakha Bible siang an kai i an pathum tein kan ton hna, thla zong kan campiak hna i cuti te cun Palewa rian ṭuannak te hi Bawipa nih thlaw kan chuah ciahmah. Biakinn zong dot hnih te kan nei, missionary umnak special kan nei le Pathian nih thlaw chuah cuahmah ko. Khrihfabu hna hi nan thlacamnak, nan chawva, kan rian ṭuannak a theipar hi um cuahmah ko dahawh. Bawipa sunpar le ngannak a si ti kha van langhter ka duh. Cun Hakha Hakha hi atu hin kumpi kum 11 hrawng a si cang i HCVG kan ti, Health Volunteer Concern Group pawl he rian kan ṭuan ṭi i sizung ah khin atu hi rian kan ṭuan cuahmah mi a si. Kum 11 hrawng si, tlamtling ngai an cawlcang. Thantlang zong hi chaplain kan chiahnak hi Saya Thawng Ṭha Hmung a si i kum hnih hrawng a si. Atu zong hi COVID-19 lio si, biatak tein anmah ko hi tu hi an hman hna. Atu lio hi vawleicung pumpuluk ah mo hero tiah sizung lei rianṭuantu pawl hna an auh hna bantukin kan chaplain hi kan hero taktak an si. Thantlang i home quarantine chiahmi pawl hna an nih nah ti bantuk an chiah hna i cu i biatak te i a ci mi hna hi kan saya Thawng Ṭha Hmung hna si cu. Kan chaplain hna he thlacamnak he a kem kik lo in an ci cet hna le sizung he cozah he an i bawm i mipi he an i bawm i biatak tein rian an ṭuan i cuticun an cawl cang. Pathian nih a hman cuahmah hna. Thantlang zongah doctor te hi i tonnak le rianṭuannak kong i ceihmainak tampi kan nei. Chapel saknak ti bantuk pawl zong tawlrelnak tete kan ngei hna i tlam an tling cuahmah dahawh. Pathian nih kan missionary vialte hna le hi rianṭuannak ah committee vialte hna le rianṭuantu chungkhar vialte hna Bawipa thawng in a hman cuahmah hna. An cung zongah tampi kan i lawm. Pathian nih hmang chin ko hna seh. Hi rianṭuannak ca hin chaw le va in siseh, a phunphun in thlacamnak he ai telmi vialte hna nan cung zong kan i lawm hringhran ti kha van langhter ka duh. Khrihfabu min in Bible siang pahnih kan kaiter hna. Saya Siang Lawm Hmung atu hi MDiv a dih ve cang lai. Amah hi chak thlanglei Laitlang Palewa i kan missionary a pakhatnak pa kha a si i atu zong a lim ve lai i amah zong tampi Pathian rian ṭuan dingah timhlamhnak saduhthahnak tampi zong a ngei ve ti kha van chim ka duh i cun Mr. Kim Mong U kan ti i diploma kum thumnak a kai cuahmah mi si. Cun Nepiro i kan member chung minung pathum diploma an kai cuahmah i kan rianṭuannak tete hi chimrel awk hawi dang bantukin a lian nganmi a si zong si lo kho men, sihmanhsehlaw kanmah le kan khap tawk le Khrihfabu dirhmun te cun Bawipa nih lam a kan hruai, thlaw kan chuah ciahmah ko dahawh. Nan tha chia hrimhrim hlah u. Biatak tein Bawipa nih a kan fialmi mission rian a si. Cawlcang cuahmah ko hna si, chungkhar an cawlcang ko si, pumpak an cawlcang hna si, Khrihfabu zong cawlcang si, kan thlacamnak he chawva he Bawipa ca ṭuan ko hna si ti kha van chim van langhter ta ka duh mi si. Ka bia kha biahmaiṭhi le ka khualtlawnnak kong le Khrihfabu kong a tlangvuak i update tuah kan duhmi hna si. Zeicahtiah theih zong nan duh ve lai i hmuh ton lonak zong soh caah hin tikah ti te he ka siaherhmi van chim ta ka duhmi si. Tuchun caan ah i ruah ṭi hna si tiah ka duhmi cu Salm 91 pakhatnak in relnak caang khatnak in caang 16 tiang a si. Ka van rel lai. Caang khatnak. Himnak hmuh duh ah cungnung bik kha a fuhmi le lianngan bik huhphenhnak chungah aa dormi nih cun Bawipa nangmah cu a ka chanhtu le a ka huhphenhtu na si. Nangmah cu ka Pathian na si, nangmah cu kan bochan an ti lai. Hmuh lomi thil ṭihnung vialte le thihnak zawtnak vialte chung i him tein an huhphenh hrimhrim lai. A thla in an huh lai i him tein na um lai. Zumh awk tlak a sinak nih khan an huhphenh lai i him tein an umter lai. Zan i a chuakmi ṭihnung kha na ṭih hna lai lo. Chun ah ruah pak loin a chuakmi cantiang zong kha na ṭih lai lo. Mui lak i a ummi rai kha na ṭih lai lo i chun ceu i mi a that cuahmahmi ngal eu zong kha na ṭih lai lo. Na pawngah mi thongkhat an thi lai, na velchum ah thonghra an thi ko lai. Sihmanhsehlaw nang cu zeihmanh nih an tawng lai lo. Miṭhalo cu zeitindah dantat an in kha na zoh lai i na hmuh lai. Pakuanak, Bawipa cu chanhtu ah naa ser i cungnung bik cu huhphenhtu ah naa ser caah harnak zeihmanh nih an tlunh hnawh kho lai lo i vanchiatnak zeihmanh nih an phan lai lo. Na kalnak kip ah nangmah zohkhenhtu dingah Pathian nih a vancungmi kha a chiah hna lai. An kut in an in domh lai i lung ah na ke kha naa khawng lai lo. Chiandeih le rul kha na lamh hna lai. Chiandeih ṭihnung le rul sivai ṭhawngṭhawng kha na lamh chih len hna lai. Pathian nih a ka dawmi cu ka khamh hna lai i a ka hngalmi cu ka huhphenh hna lai. An ka auh tikah ka leh hna lai i harnak an in tikah ka umpi hna lai. Ka chuah hna lai i ka upat hna lai. Laksawng ah nun saunak ka pek hna lai i ka khamh hrimhrim hna lai a ti. Cathiang kan relmi Bawipa in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Mah hi Salm 91 hi kanmah Evangelical Khrihfabu zong nih hin 91 hi Moses nih a ṭialmi si tiah timi an um ve. Moses nih a ṭialmi si ko tiah a timi an um. A ruang cu Salm number 90 hi Moses thlacamnak si i Salm 90 le 91 hi tlawmpal te i pehtlaihnak te a ngeimi a ngeimi um men ti. Cun pahnihnak ah hi Salm 91 a chung bia kan rel tikah hin mipa pakhat pa nih a nunnak hrimhrim in a rak tonmi thil a bik in caang thum caang li caang ah caang ruknak hrawnghrang i a tonmi thil hi Moses nunnak he aa lo tukmi nunnak a si caah hin Moses ṭialmi a si ko Moses taktak khannak si ko ti kha an ti ve mi a si. Cu bantuk ṭhiamṭhiam David pak a si tiah a timi an um ve. A ruang cu pathum pali panga paruknak hrawnghrang i a chimmi David i ral a tuknak a harnak a rak tonmi chungin si dawh ngai a si ko tiah an ti. A zei va si hmanh ah a hoho va si hmanh ah Pathian ṭhatnak tette an khannak chungin a rak cangmi le harnak chungin vansannak a lokchongnak chungin an rak um lio ah Bawipa kutcak an rak hmuh venak tette an khannak chungin a rak chuakmi Pathian bianung a si i anmah ca lawng ah si maw si nai sai hlah nihin ni minung vialte hna kan ca tiang zongah sullam a ngei i a nung cuahmahmi Pathian biatak ai phuannak Bible cacang a si ti kha van chim ta ka duhmi a si. Le background kha tampi ka chim ti lai lo caan caan lak kha kha um ko seh law a pakhatnak a caan khatnak in tlawmpal te van zoh sih law zeiti ti si ahcun himnak hmuh duh ah a ti a van thoknak te kha himnak hmuh duh ah tin a thok i minung nih hin kan duhmi vialte hi him kan duh dih kan taksa zong ah him si ti kan duh i kan thinlung zong him si law kan thlarau zong him si law ti kha kan duh i minung paohpaoh nih hnangamnak a kawl lomi kan um lo hnangamnak kan kawl dih daihnak kan kawl dih kan kawl ning tu cai khat lo minung paohpaoh nih hin rumnak kan duh dih maw minung paohpaoh a simi nih hin rumnak kan duh i chaw le va kan kawl cucaah cun atu le tu lak rian kan i thleng rian ṭha deuh kan kawl benefit ṭha deuh kan kawl i rian a tlamtlin khawhnak ding caah kan rum deuh nakhnga kan pawcawmnak simpit deuh nakhnga ding caah tiah state kip ah kan i ṭhial i inn zong a caw ciam nih kan inn le kan lo tiang kan zuar i ar zuatnak ah kan kal i yo nga zuatnak ah kan kal i ti bantuk maw ca zuatnak ah kan kal i ti bantuk maw susi kan tuah i kan ṭhuttonak a va rem lo hmanh ah kan u kan nau hmanh kaltak in a kem kik lo ah kuli ṭuan kan choi i kan Lairam kan chuah kan kehnak te zong kan kaltak i American ah Europe ram ah vawleicung Asian ram ah phun zakip ah kan kal i pawcawmnak ding caah chaw le va kan kawl i khuasak tintuknak caah chaw le va kan kawl i kan himnak ding caah kan kawl i cuticun kan kan cawl kan ca Fimnak zong si. Fimnak zong hi vawlei cung kan nunnak caah vawlei i kan fimnak kha van tiang kan i ken khawhmi zong va si lo nain vawlei fimnak zong a biapit tuk caah tangli tangthum kan si lio in mucu kan chiah cang hna i tangthum in kan chiah hna tang kum thum in kan chiah hna kum thum kum li kum nga kal lamang la tar tiang siang kaimi tampi kan um i doctor tiang kan kai i kan siang kai caan hi van tuak tikah kan nunnak i zatceu nak uak cu siang kainak le fim cawnnak bak ah kan nunnak kan hman si. Kan chaw kan va zong kan hman, kan caan vialte zong kan hman i cuticun fimnak kan kawl. Ngandamnak zong hi a biapi tuk caah ngandamnak kan kawl. Nihin ni caan ah doctor ṭha ṭha kan kawl, family doctor ṭha ṭha kan i kawl, Medicaid zong kan kawl i kan ngannak ding caah tisik an hnah kan duh huaha lomi zong kan kawl, kan ei kan din i kan duh tukmi sa le rawl zong kha kan i sum i kan ngandamnak ding caah kan tuah i kan ngannak damnak ding caah gym zong a he kan kal le exercise kan huam na loin kan tuah le kan tli le gym kan tuah cucu kan damnak ca ding kan himnak ding ca ṭhiamṭhiam a si. Minung nih bochanmi kan kawl. Pastor te hna kan i bochan hna. Khrihfabu hna kan i bochan hna, community upa kan i bochan hna, kan nupi le kan i bochan hna, kan pasal kan i bochan, kan fanu le kan fapa lila zong kan i bochan hna. Cu khawh cun cozah zong kan i bochan bak ko cu. Atu lio ah hin cozah cozah awkan dawh kan kan ngeih peng ko cu si lo maw? A bik in ngandamnak lei i aw an zeitindah bia an chuah tiah kan i bochan hna i si le ai kan i bochan hna i cuticun bochanmi a kawlmi kan si. Nunnak cu bantuk ṭhiamṭhiam a si. Ram thumnak American ram kan rat i hika hmun kan rak ratnak zong hi cu vialte ruangah cun a si. Cucaah cun Salm number 91 a mi pakhatnak i nu vai ah himnak hmuh duh ah maw rum duh ah thil ṭha hmuh duh ah i nuamh duh ah khuasak tintuknak ruah ah cu bantuk ruah ah hmuh a duhmi nih a van ti tikah hin minung nih kan kawl pengmi le kan duh bikmi a si. Sihmanhsehlaw tutan ah pakhat hnih thum tein van chim ta ka duh. American cozah atu i COVID-19 hi kan vawleipi van zoh sih la cozah zong nih siseh, Khrihfabu zong nih siseh, chungkhur khar zong nih, pumpak zong siseh, business tuahmi vialte zong nih kum thong nih le kum 20 a rak phak lai, kum thong nih le kum 19 chungah khan silole kum thong nih le kum 20 kum hram thok ah khan cucu ka tuah lai kha ka tuah lai tiah program kan i suai dih. American cozah zong nih tam tuk ai suai. Cozah pi nih hin cucu kan tuah lai kha kan tuah lai tiah ai suai. Cu cun vawlei cung i zaangleknak zuamnak vialte zong nih an i suai i company vialte zong nih an i suai i business vialte zong nih program an i suai i Khrihfabu zong nih kan i suai i community zong kan i suai i chungkhur khar zong nih kan i suai i pumpak kan i suai. Sihmanhsehlaw atu lio bantuk zawtnak a um tikah hin program vialte planning kan i suai dihmi a rawk dih cikcek. Ahohmanh nih cu program chung cun kan i suai ko nain ahohmanh nih cu chung cun kan luat kho lo. An kan hrawhpiak viar. Atu ah vawlei cung pumpuluk i COVID-19 ruangah hin tangka hi a trillion bak in dollar a trillion trillion vawlei cung pumpuluk kan sipuayi vialte a tla dih. Atu American sipuayi hna hi ai tungmer kho te la maw? Hi tining i kan kal peng a si ahcun American business zong voi dang bantukin atu bantuk dirhmun ah kan dir kho te lai maw timi hi business pawl nih hi bantuk expert lei pawl nih an buai ngaimi a si. Ka hei langhter duhmi cu tutan zawtnak ruangah hin planning kan i suaimi business vialte program kan i suaimi thil kan tuah lai cutin kan ti lai kan timi vialte a kan hrawhpiak dih i ahohmanh nih kan tuah khawh ngaingaimi um lo. Keimah zong planning tampi kai suai ko tu kum kum thong ne kum 20 chungah Khrihfabu zong tampi kan i suai ko, family zong kan i suai ko, khual kan tlawng lai cun kan thu kan dir lai tin tangka lut lai tin tangka chuak te lai, hitin tangka kan khon lai hi si te lai tin cu si te lai kan i suai nain kan program a kan hrawh piak dih i ahohmanh nih kan tuah khawhmi um lo ti kha langhter ka duh mi si. Jemangan pali hme hlei thum ah timi cu cuti thaizing ah cuticun ka um lai khatakhan ka um lai cutin a si lai ti len hlah u. Bawipa a hna a tlak ahcun cuti cun kan um lai kan ṭhu kan dir lai tiah ti u a ti. Thaizing kong ah zeihmanh nan tuah khawhmi um lo. Thaizing kong ah nan i phorhlawt khawhmi zeihmanh um lo ti kha Pathian bia nih a kan cawnpiakmi a si. Minung nih hin phunphun cucaah cun minung hi zeihmanh kan rak si lo. Minung hi san rak tlai lo taktakmi kan si. Bawipa ai tel lo ahcun cucaah cu hlan i kumpi kum khat chung na schedule, kumpi kum khat chung na business, na rianṭuannak, na khualtlawnnak, na hlawh a rak tlin ngaimi, na tlam a rak tlin ngaimi kha nangmah thil ti khawh ruang ah a si lo i Bawipa nih a rak in zaangfah caah a zaangfahnak tangah na rak cawlcangh khawh bia tu a rak si. Ni ni caan ah Bawipa nih zawtnak a on tikah cun hei ti ko usih. Hi zawtnak a ho vawlei cung a hon tikah cun ahohmanh kan duh in kan cawl kan cang kho bak lo. A ṭhawng ṭhawng pa zong nan cawl kho lo hi. Mirum zong nan cawl kho nai sai lo hi. Mifim zong nan cawl kho nai sai lo. Cozah American cozah pi hmanh a cawl kho lo si. A ruang cu minung hi Bawipa nih a rak kan on ca kan cawlcangh khawhmi ti si. Cucaah kan rianṭuannak voi dang tawn zongah hin voi tampi cu Pathian a herh lo pungsan kan um. Pathian a herh lo pungsan kan um i kanmah tein a cawng a ṭawl kho ngai i a ṭhu dir kho ngaimi ah kan rak ruat i tutan COVID-19 nih a kan cawnpiakmi cu aw minung hi zeihmanh nan si lo hi, keimah zaangfahnak ruang tu a dawh cuti te cun nikhat hnu nikhat i a ṭhu a dir khomi nan si ko hi ti hi fiang ngai a kan cawnpiakmi a si tiah ka ruah. Pahnihnak ah tutan ah kan cawnpiak ngaimi cu kan i bochanmi nih a kan hlen bak. Keimah hi American cozah a zum ngaimi lai bochan ngaimi ka si. Ve. American cozah pi hi vawlei cungah cun Pathian changtu tluk ti awk tluk bak hin kan rak zumh cio mi a rak si lai. A rum taktakmi, a ṭhawng taktakmi scientist vialte le sat khi universe zong ah maw thlapa cung tiang a kai i a phunphun in minung zong kan ser khawh an rak ti i science pawl cu tluk i a ṭhawngmi le a cakmi pawl an rak si. Kan pastor Pastor Thawng Lian nih Europe ram a kal i a rak tlun ah a timi cu Europe lei pawl cheukhat cu ee Pathian a herh lo pungsan an um meh. Kan dam ngandamnak zong ah doctor kan i neih ko, silai medikhai kan i ngeih ko, fimnak zong ah cozah nih kan pek ko. Cu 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 si caah cun Pathian hi kan herh lo ti bantukin minung tampi hna nunnak an a um tiah an pastor te nih an kan chimh tiah a chimmi a hmaan. Vawlei cung zong hi cucu kan si. American ram te hna midang tampi zong hi Pathian a um lo ti bantuk mu atheist pawl nih Pathian um lo, Pathian kan herh lo, ah Khrihfabu ka herh lo. Oh, si lo maw American mino zong pawl zong nih Khrihfabu ah khoika hmanh a lut lomi tampi an um caah Khrihfabu ka herh lo, Pathian ka herh lo, thlacam piak ka herh lo, Bible ngeih ka herh lo, thawngṭha chimmi ngeih ka herh lo, Bawipa ka herh lo ti pungsan nih a timi tampi kan um ṭheo tawn. American cozah pi ka bochan ngai ve hna le tutan cu ka lung bak a rawk ngai. Zeidah ka lungrawh? Hi tluk i vawlei cung i a fim i a ṭhawngmi pi a si nain thlaruk chungah vaccine an chuah kho lo. Vaccine cu a ol cu ol lo ka theih ko. Ka hei ti duhmi cu minung fimnak hi hi tlangrai pakhat COVID-19 tlangrai zawtnak hi dawh vawlei cung pumpuluk teluk cozah zong nih ai buaipi, Europe vialte zong nih an i buaipi, America cozah pi zong nih ai ti nihin ni tiang kan kham khawh lo cu. Hi thil hmete hmanh hi minung nih hin Pathian nih a on lo ahcun zei pipa kan rak si lo hme hi ti hi a lang ngai ti cu. Minung kan ser khawh timi te hna hi a zumh ka zum lo chin lengmang. Vaccine pakhat ser hmanh pei an i harh tuk hi vawlei fimnak Pathian i a telpi ṭung hna lo, a theiter ṭung hna lo ahcun Bawipa nih a thukmi thil a hmuhter hna i Bawipa nih an theih khawh lomi thil kha a theihter ṭung hna lo a si ahcun minung fimnak i kan fim tuk e cu e khai vawlei le van le vawlei vialte a khupthal kan le kan theih kan hngalh le cu bantuk kan ser khawh timi vialte hna hi zei ngaingai rak si lo. A taktak ahcun vawlei cung pumpaluk cozah ṭhawngṭhawng nih COVID-19 zawtnak vaccine kong hmanh ah tu tiang ahhin zei pipa kan chuah canh kho rih lo. Cucaah cun nihin ni can a van langhter ka duhmi cu Bawipa lawnglawng hi a rak si ko ee, Pathian lawnglawng a rak si ko ee. Vawlei fimnak te hna hi an herh ma herh ve ko. Sinain zei pipa ngaingai Pathian fimnak he tahchun a rak chuah canh pi lo ee. Cucaah kan fim tikah, kan thiam tikah, siang kan kai tikah, kan hngalh tikah, rian kan ṭuan khawh tikah, kan dam tikah hin aw maw Bawipa nangmah zaangfahnak a si ti tu hi thei sih law Pathian tu hi i bochan chin lengmang ko sih. Bawipa tal lo ngai cu no cozah ṭhawngṭhawng hmanh an cawl kho lo dawkaw, scientist zong an cawl kho lo dawkaw ti kha langhter ka duh ṭhan. Pathumnak ah i ralrin kong si. I ralrin kong si i tutan i khual ka tlawnnak ah Hong Kong cu ka va phan. Kawlram ka phak lio ah khan Laos lei zong ramri zong ka phan i Thailand ramri zong ka va phan i Tachalei lei ah ka va kal i cakot America zong cu ka rak kir tikah hin an i ralring ngai. Mah le ram cio hun rak ralrin si cu mah hihi a ralring lomi zong cu a daithlang deuhmi zong cu kan bawmnak cu va tampi lai nain mah le ti khawh tawk tein kan i ralring. Kawlram hna an i ralrin tuk caah daw atu ah inn zong hmanh an chia duh hna lo le a leng bak ah pon bak an pon hna lai headset le maw ti ah quarantine an tuah hna lai hi an i ralrin tuk caah si caah kam khat cun le ka langhter duhmi cu kan i ralring cio. Keimah na ka ralrin ding hi sanitizer he kai thuk tuk nang ka kut vialte he a rang viar caah sanitizer kai thuk tuk nak ah hin maw tu atu mak hmurhu zong he pahnih bak kai ṭhet caah ti hin kai ralring sek. Tisa he kan in tuk a cheu nih tisa tampi na din ahcun cite he cawhmi na ka nai tlok i na din a si ahcun hika hrawm te hin zawtnak rungrul um le cute cu ninga hrawng ahcun a choi ko an ti. Ka dinnak an cite hang zong cu ka van din pal mang la donghnak ka ka paw na fak pa cu cite hang ka din mi ka tam pah le mu ka hei ti duhmi cu kan i ralring seh. Vawlei cung zong ah ralrin seh ko anmah le sining te a ralring lomi zong cu zeimawzat an um. Ralrinnak lawng hin thil a rak kal thlu lo ti ka langhter ka duh. CDC nih zahan zan ah ka zoh i data ka zoh i vawlei cungah hin atu ah a zawmi hi ting 50 le ting hnih reng lo kan si cang ti si cu. American ram zong ah hin ting hlei reng lo kan si cang ti si. Indiana hmanh an thong 30 reng lo kan si cang i atu kan umnak sang Marin County ah hin 8900 9000 luk lak kan phan cang ti si. A thimi kha cu a phunphun cazin an langhter le an va parh mi zong ko la zei va si hmanh ah ka hei langhter duhmi cu kan i ralring kan ti ko nain hi zawtnak virus a kar tuk i kan i thei loin ralrin lakah a har bik rua tiah ka ruahmi cu mit i hmuh khawh lomi ralrin si rua tiah ka ruah. Mit i hmuh khawhmi hi cu a ralrin ol deuh dah. Chai hna in kan cheh hi ti bantuk maw si lo ah thal hna in langhlat in kan kah ti bantuk maw, bom in kan in kah la hi ti bantuk hna kan va hmuh ah khan a zei maw ralrinnak lam khi um la tiah ka zum le. Asinain atu bantuk khoika setset tiah dah rungrul um ti theih lomi, atu mei zong han um ziar seh la theih lo, ka computer chung zong ah hi cabuai zong hi tunai ka rat hlan te kan pakhat nih tong cang ko, um ziar seh la theih lo hei ti bantuk, ka holh cuahmah lio ka hmur hna kai tong sual an ka hmur hna ai nih sul ba ti bantuk i ralrin a har tak mi si. Ka langhter duhmi cu minung nih hin kan i ralring seh kan ti ko nain thihnak kan rak hrial kho lo. Zawtnak hna hi kan hrial khawh mi cu zeimawzat cu um ve men lai, kan hrial kho thlu nei mam lo. Ka vanchiatnak te hna kan rak hrial kho thlu lo. A phunphun kan nunnak a tongmi hi kan rak hrial khawh lomi thil tampi um ṭhiamṭhiam kha. Amah ngaimi tutan i ka khuh lio i hi zawtnak bang ka zaw ti kai ruah lio ah khan ka thinlung mi cu thih ka ṭih ngai cu. Ka dam lio ah hin thih ka ṭih lem lo. Ka dam lio ah hin ka thih zong a poi lo hme cu, vancung khua kan kai lai, Pathian sinah kan um lai kan ti. Mithi mithi mi pawl funeral service te pawl thawngṭha kan chim an thiang ngam ngai mi pungsan na ho cio bo chim cio he sile. Ah, nangmah zong tak a chuah se tiah cun ho man nih rak ngam dawh a si lo. Keimah zong cu zan ṭim khomong hna ka van khu thluahmah tik eh thi ning lak ka nupi zeitin dah um la, ka fale zeitin dah an um la, zei dirhmun dah an dir la, hell ah ka tla la ti khi ka ruahmi ai tel hrimhrim lo. Thi ning le hell ah ka tla la ti a zum hrim kai zum lo. Pathian dawtnak kan vancung khua Bawipa tang ka phan la ti ka zumh ko nain ka ṭihnak a ruang bik cu ka fale ruang hna le ka chungkhur khar le ka family kong le ka nu le ka pa kong le ka u ka nau kong le hi Khrihfabu le ka rianṭuannak le kan nun chungah Bawipa timi kong ka ruah hin ka ning a ṭi ko. Sia Lian Hram ka hawikom ṭha si, phone ka chawnh, ka dua rak ka hnem, thazaang rak ka pe ka ti. Zeiti piak khan na duh, na duh ning paoh rak ka pe, ka dua ka thin hna phang bantuk in kum le thazaang rak ka pe ta ka ti. Avan ka chawnh le Sia Thleng thazaang ka pe lai van ngai ti. Oh, ka ngaih. Pakhatnak, na thi lai lo ti. Zei ruangah? Na no tuk rih ti. Ka dua mi no zong cun thi tung ko cu te ti lo. Cuti na duh lo a si ahcun na thi zong si le vancung khua na kai la. Cu ahcun na lungtling maw? A ka ti. Ah, na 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 min hem dan cu ka dah a bo cel cel tak sa ka ti le. Kai ti duhmi cu i hnemhnak tete Viber i kan thlahmi thawngṭha chimmi tete le a dangdang zong ka ngai siak le ka ngaih chawng ahcun thazaang ka la ngai nain ka nunnak ah thinphannak le ṭihnak cu um lengmang ko cu. Minung bia hi cu thazaang kan lak le tlaw zeimawzat tiang a ngu, zeimawzat a lo ṭhan lengmang. Cucaah chunglei ngaingai in Thiang Thlarau nih hnemhnak le umpinak le ṭhawnnak a kan pek lo ahcun harnak taktak le ngaihchiatnak le lungretheihnak taktak kan phak tikah cun hi thin le lung nih a tuar kho bak lo. Keimah zong Pathian sinah thla ka hun cam i Bawipa sin hna in Thiang Thlarau hmang ka nunnak ah rian a ṭuan i Baibal hna ka rel i a thawtnam ka van theih i ka mitthli hna amah te a hon luan thluahmah tikah khin thazaang ka ngah ṭhan. Aw Bawipa, tisa sinak ka ṭih nain na rak ka umpi ko hi ta, nangmah nih ka tonmi vialte na theih ko hi te ti ka van theih tik tu ah khin tuar khawhnak thazaang ka hon nei ṭhan i cu a harmi chung zongah cun luat khawhnak thazaang ka hon ngei ti kha langhter ka duh. Salm caṭialtu pa nih cu bantukin harnak maw, Salm caṭialtu pa caang khatnak a ti, himnak hmuh duh ah maw vawlei thil le ri, vawlei cung a phunphun ka va kawl len hmanh law na him taktak lai lo ti kha a kan cawnpiak duhmi si. Himnak taktak, hnangamnak taktak, lawmhnak taktak kan timi cu a ti, a tang ah van timi cu himnak hmuh duh ah, cungnung bik huhphennak hmuh duh ah Bawipa kha a fuhmi hna cu nih tihin an ti lai. Bawipa cu a ka chanhtu kai dornak a si an ti lai. The Lord is my refuge. Bawipa cu kai dornak a si, ka himnak a si an ti lai. Syria maw, ISIS pawl nih maw, Egypt maw, Syria maw, khika lei an ṭhuat lio hna khan refugee in an zaam i mipi kha UN pawl nih a camp a lak piak hna, a tlaih hna i a auh hna i UN pawl nih camp pakhat ah a ser piak hna. Cu camp chungah a chiah hna i rawl an ei awk a pek hna i ti an din awk a pek hna i an fale sianginn ca an chimh hna i a zawmi vialte an thlop hna i silai an thlop an dih hna i zeitindah hi chung luatnak an hmuh ṭhan lai i zeitindah daihnak an hmuh ṭhan lai ti an zeizong vialte UN nih ṭuanvo a lak dih hna i cu a zaam mi pa, minu mipa nih an tuah awk um lo. Anmah nih zeizong vialte an sisin piak dih hna. Nang le kei Malay i kan rak rat lio ah khan UN nih an ṭuanvo kan lak i American kan phaknak ding kan phak i inn kan hlan piak ding, kan ṭhutdirnak ding tiang in Malay palek in kan tlei thong kan chuahnak ding tiang in anmah nih ṭuanvo kan lak piak dih i himnak a rak kan pek bantuk te khi si. Hi caṭialtu pa Moses ma va si ma David ma va si ma ho ho va si hmanh ah cu nih cun Bawipa cu ka himnak a si ti tikah hi bantuk te hi a si. Bawipa Pathian cu ka taksa ca zongah ka ei awk ka din awk ka hnipuan fan ei ca zongah ṭuanvo a latu a si i ka ngandamnak ding ca zongah hin ṭuanvo a latu a si i COVID-19 zawtnak zongah hin Bawipa hi ṭuanvo a ka latu a si i hi chung zawtnak ral chung luatnak a ka pe khotu zongah amah a si i Pathian cu ka himnak a si tiah an ti lai ee te. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Pahnihnak ah Bawipa cu ka ralhruang a ka huhphentu tiah kan Lai Bible nih the for, my fortress tiah a ti i ka ralhruang a si ee ti. Ral an i tuk tikah ralhruang nganpi um i cu ralhruang vialte cu an himnak a si i cu ralhruang vialte ralhruang ṭha a ngeimi cu ral nih an tuk hna tikah an tei kho hna lo i fawi le bai ah an ralhruang nih himnak a pek hna bantukin Bawipa a thlatang cu Bawipa i a thlatang cu Bawipa thlatang chung te i um cu kei ka ca ka himnak a si ee. Pathumnak ah timi cu Pathian kha ka Pathian a si an ti lai ti mu. Cun Bawipa kha kan bochan ti an ti lai. Cucaah cun Salm 91 caang khatnak zawn le caang hnihnak le a chimmi cu Bawipa huhphenhnak le Bawipa huhphenhnak tangah um mi duhmi nih cun Bawipa sinah an ti dingmi cu Bawipa nangmah cu ka himnak a ka chanhtu kai dornak na si. Bawipa nangmah cu a ka huhphenhtu ka ralhruang na si. Bawipa nangmah cu ka Pathian na si. Bawipa nangmah cu kan bochan tiah hi pali hin Bawipa cu an ti lai. My refuge, fortress, my God, I trust. Hi pali hi Bawipa an ti lai. Pathian kha ni chiar tein an nunnak an ti lai te. Ni ni caan ah nang le kei kan rian cu Bawipa nangmah tang te um. Bawipa nang cu ka himnak na si, ka luatnak na si, a ka vengtu na si. Nang cu ka Pathian na si zungzal. Bawipa nangmah kan bochan zungzal ko ti kha nifatin tein Bawipa sinah ai ap zungzal i cu Pathian huhphenhnak chung te ah a ṭhu a dir dingmi kan si ti kha pakhatnak ah minung leikap kan rian kha Salm caṭialtu pa nih a langhtermi si. Tuchun ni caan zongah na himnak ding zeidang dang ṭuan nai la kho men lai lo sihmanhsehlaw Bawipa sinah au peng si ti ka duhmi cu Bawipa nang cu kan chungkhur khar ah kan huhphenhtu na si hi aw. Bawipa nang cu kan himnak na si, kan i dornak na si hi aw. Kan ralhruang na si hi aw, nang cu ka Pathian Bawipa na si. Kan nu kan chungkhur khar vialte le keimah pumpak zong kan Pathian Bawipa nangmah na si. Nangmah lawnglawng Bawipa kan in bochan ko hi ti hi kan ka zong nih chim seh law kan thinlung zong nih au seh law kan nunnak zong nih in ti seh law cucu atu lio zawtnak ca lawng ah si lo zungzal a ti khomi fanu fapa si hram ko si law ti kha pakhatnak ah chim ka duh mi si. Cu tikah maw kha ka van chim ta rih lai tlawmpal in Salm 23 Israel ram hi kan va kal tikah zakhat ah 65 cu a car. Palestine ram hrawnghrang mu, Jerusalem hrawnghrang, Bethlehem hrawnghrang, Samaria hrawnghrang a car a ro dih. Galilee hrawnghrang dah ti lo cu a hring lo. Salm 23 ah Bawipa cu tuukhal bantuk a ka vengtu ramhring lakah ka bawter dinhmun te pawng ah a ka hruai a ti tikah tuukhaltu le Jesuh Khrih le Pathian zohkhenhnak kong kha tahchunhnak a langhter i cuka cun kan va kal tikah tukhaltu pawl hi an lu an i tuam dih, an mit te lawng an langhter, an kut an i tuam dih, an pum vialte puan an i tuam dih i Samaria hrawnghrang, Jerusalem hrawnghrang le Bethlehem hrawnghrang tu an khalh ning, ramcar chung Palestine ram hrawng tu an khalh ning cu an i tuam dih. Ram khi thasiram kan timi ah khin hnah tete khi, ramhring tete khi, a hme tete khin a keumi tete um len, khor pawl ah khin ti an um, cun a lit tuk i a celcel ding si lo. Cun mah cu lakah cun cenghngia hna um. Cun these lak in rul, mi a that khotu rul a um. Chiandeih hna, David nih ca caṭialmi ah maw, chiandeih hna caan ah an ra tuan, cenghngia hna an ra tuan, ka tu seh an timh tawn a ti kha. Cu pawl cu an um ee. Mah cu ahcun tukhal ṭhalo a man i pekmi nih cun an huam lo. Nilin lak i tu pawl khim lak i rawl pek le ti, ti umnak i kalpi kha an huam lo. Ralhrang lak i nunnak pek kha an ngamh lo. Sihmanhsehlaw Bawi Jesuh Khrih nih kei cu tukhal ṭha ka si. Ka tuu hna caah ka lu hloh ka sian a ti. Cu tukhal tu ṭha nih cun catluk i a harmi lakah cun ram umnak kip ah hin a kalpi hna, a tuu hna a hruai hna, rawl a pek hna i ti a har tuknak hmun ah khan ti a pek hna i ṭih a nung tukmi chiandeih le cenghngia lak le sanghar lak rul lak vialte hin tukhaltu pa nih a doh piak hna i a tuu hna him tein a chiah hna i tuu pawl an himnak a ruang cu tukhaltu pa zumh awk tlak tukhaltu pa nih a ven hna ruangah a si. Ramhring a tam tuk caah a si lo, ti a tam tuk caah a si lo, ral a um lo caah a si lo. Tukhaltu pa ruangah tuu pawl kha an himnak le an pawkhimnak, an diriamnak a si ti langhter ka duh. Le cucaah cun hika zawn ah van langhter tukhaltu pa kong van chim ka zeiruang dah ka lak kan ti si ahcun cucaah cun hika zawn ah Salm caṭialtu pa nih Bawipa cu tukhal bantuk na ka vengtu a si a ti tikah hin Pathian hi nihin ni caan ah harnak a um lo ruang ah a si lo zawtnak a um lo ruang ah a si lo America ram kan phakmi te hna kan ei kan ding khawhmi te hna hi America ram ah zawtnak um lo ruang caah a si lo kan nunmi te hna hi a thimi um lo ruang caah a si lo a thimi tor le cheng an um a zawmi tor le cheng an um rian a ṭuan lomi tam tor le cheng an um unemployment a sokmi tor le cheng an um harnak phun zakip a tongmi an um nain zumh awk tlak Pathian nih hin nangmah le keimah hi cu bantuk dirhmun zong hmanh ah ti vuai tein din awk a kan pek peng i kan paw caah ramhring lakah a kan bawhter peng rawl a kan pek peng i ral phun zakip a rami lakah Bawipa nih a kan ven piak i him te kan um khawhnak hi tukhaltu pa ruang caah a si tukhaltu pa ruang ah a si ti kha van langhter ta ka duhmi si. Jeremiah ngan 17 hme pakhat in pasarih panga a timi cu Bawipa nih hi bantukin a ti minung kha ai bochan i minung kha ai hngatchan i Bawipa kha a mertakmi cu an cungah chiatsernak tlung seh a ti. Amah cu these ram i a ummi burbuk bantuk a si lai. Ṭhatlonak a rat tikah zeihmanh an hmu lai lo. Ramlak ah lungtamnak hmun ah khua a sa lai i ahohmanh an um khawh lonak cite, cite, cite ram ah cun a um lai. Phungtluk bia ngan pathum hme panga Bawipa kha na lungchung dihlak nih bochan nangmah fimnak kha i rit hlah. Mu nangmah theihnak do not lean on your own understanding ati. Nangmah theihnak, nangmah nawl nangmah hngalhnak, fimthiamnak kha maw i rin hlah i bochan lai ci. Bawipa kha i bochan ti kha a kan cawnpiak. Cucaah cun Salm caṭialtu pa zong nih atu i dal khat caang khatnak caang hnihnak a van ti le cangka in a timi cu Bawipa tu kha i bochan ko u. Bawipa tu kha nan thinlung dihlak nih bochan u. Nangmah fimnak thiamnak hngalhnak zong hi i bochan hlah. Nangmah le nangmah zong i bochan hlah. Cozah zong hi bochan hlah. Doctor te zong hi bochan tuk hna hlah. Vaccine zong hi bochan tuk duh hlah. A cozah pi tiang zong bochan tuk duh hlah. Nai bochan dingmi taktak cu Pathian hi a si a ti. Cu Pathian cu au law na khamhtu bawi a ser na Pathian i ser ko ti kha a kan cawnpiak mi si. Cu tikah dal thumnak in dal ruknak ka van per colh lai i dal thumnak in dal ruknak a ti cu bantukin nangmah lei ka Pathian na hon i bochan i huhphentu nai ser i Bawipa nai ser i Bawipa kan bochan ka Pathian na si ti na nunnak dihlak le na hmurka na thinlung dihlak in na thlarau nunnak in Bawipa kha nai bochan tikah amah nih cun hmuh lomi ṭihnung vialte le thihnak chungin him tein an huhphenh lai. A thlan an huhphenh lai i him tein an chiah lai. Zeicahtiah amah cu zumh awk tlak a si. Zan i a chuakmi ṭihnung zong kha na ṭih lai lo. Chun i a chuakmi ṭihnung zong kha cantiang hna zong kha ral mu cantiang cu lio cu cantiang an hman caah cu zong cu na ṭih lai lo a ti. Mui lak i ummi rai pawl zong kha na ṭih lai lo i chun lak i mi a that cuahmah mi zawtnak ngal eu zong kha na ṭih hna lai lo a ti. Na pawngah mi thongthong an thi lai. Na velchum ah thonghra zong an thi ko lai sihmanhsehlaw zeihmanh nih nang cu an tawng lai lo. Zeicahtiah Pathian nih na himnak ding amah nih ṭuanvo a lak lai ti. Dal thumnak in dal ruk hi minung ṭuanvo a si lo, Bawipa ṭuanvo a si. Kan himnak ding ṭuanvo a ngeitu cu amah lila a si. Cupa tangtu i kan vai dor ding tu khi hi Salm nih a kan cawnpiak mi a si. Egypt ram kum zali le Moses a si lai ti an zumhnak cu ka zawn ah an si. Egypt ram kum zali le kum 30 sal an tan chung i Pharaoh maw Pharaoh a ralkap chung vialte chungin luatnak le kha chung i himnak a rak petu hna le an ral vialte chung himnak a rak petu hna kha Pathian a si. Cun harnak phunhra rai phun zakip in hetchet le maw tiah Egypt ram vialte zawtnak an rak nei i an rak thih lio i fater a thih lio i rai a tlun lio i thisen a luan lio caan zongah him tein an rak um khawhnak kha Goshen ram Israel mi pawl hna an rak umnak vialte kha Bawipa huhphenhnak tiang ṭhiam a si. Ramlak i Kanaan ram i an rat pah Moses i a hruai cuahmah hna i rili sen vialte an tan i ral vialte an tuk cuahmah vialte minung a thongthong in a tawngtawng in a tingting in an velchum an thih cuahmah lio zongah a rak vengtu hna kha Pathian a si. Cucaah cun na orhlei ah mi a thongthong an thi lai, na velchum ah a tawngtawng in an thi lai, rai phun zakip chun ah a tlung lai, zan zongah muihnak rai phun zakip a tlung lai. Sihmanhsehlaw nannih Bawipa huhphenhnak le Bawipa tang i a ummi hna cu ṭih awk um lo, Bawipa nih him tein an chiah ko lai, va ṭih hlah ti kha hika zawn hmun nih a kan cawnpiak mi te a si. Sadrak, Mesak, Abednego, Nebuchadnezzar nih milem a ser bio a ti hna. An timi cu Bawipa nih hi chung na kan khamh khawh an ti mu Daniel ca Daniel ngan pathum he pariat ka si. Mah Bawipa nih hi meiphu chung na kan khamh khawh ti kan hngalh. Zeicahtiah anih cu zeizong vialte a kan khamh khotu a si. Kei kan rian cu Sadrak Mesak Abednego nih kan nih kan rian cu Bawipa i bochan a si. Bawipa huhphennak tang te i um le Bawipa kan Pathian a si i Bawipa kan i bochan timi hi kan i rian a si. Bawipa nih a duh le kan veng seh, a duh le kan veng hlah seh, a duh le kan luatter seh, a duh le kan luatter hlah seh, amah nawl. Luat ruah ah Pathian kan biak a si lo i kannih cu a kan sertu Pathian si caah kan Pathian si caah kan biak mi si a duh le kan kan khamh seh, a duh kan khamh hlah seh an ti. Pathian nih hin meiphu tla ding tiangin Bawipa nih hin meiphu kha a khamh hna lo. Bawipa nih a khamh hna lo meiphu an tlak tiang kha. Nebuchadnezzar kut zong in a khamh lo i meiphu tla lo ding zong a khamh hna lo i Nebuchadnezzar kut in an tla i meiphu tiang ah poih an si. Sihmanhsehlaw mei nih a chuahpimi linhnak le kanghnak le thihnak chungin Bawipa nih a khamh hna. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Chiandeih chungah Daniel tlak thlak lo ding in Bawipa nih a khamh kho nain a khamh khawhmi a si nain a khamh hna a khamh lo. Chiandeih thonginn chung rah tla ding tiangin Bawipa nih nawl a pek ko, a tla bak ko. Sihmanhsehlaw chiandeih nih bauh dihnak thihnak chung tu in Bawipa nih a khamh si. Cu tikah cun Bawipa nih sunpar le ngannak a hmu. Ne hi Daniel Daniel hmang Bawipa nih sunpar le ngannak a hmu. Shadrach, Meshach, Abednego hmang in Bawipa nih sunparnak a hmu. Minung tampi kan nunnak ah hin zaw lo ding in Bawipa nih an khamhmi hna tampi nan um lai. Minung tampi cu zaw lo ding si lem lo, zaw ding tiang zong Bawipa nih a nawnmi hna tampi nan um lai, kan um lai. Kan zaw ko lai. Sihmanhsehlaw kan zaw lai nain zawtnak nih a chuahpimi thihnak chungin Bawipa nih a kan khamh khawh rih ṭhiamṭhiam a si. Zeicahtiah kan dam lo tikah thu ka deuh Bawipa sunpar le ngannak hmu hna seh tiah Bawipa nih a kan duhpiakmi kan um ko lai u le nau hna. A cheukhat cu tisa thihnak tiang zong Bawipa nih a onmi kan um ko lai. Sihmanhsehlaw tisa thihnak cu thihnak a si lo i zungzal thihnak chungin Bawipa nih a dawtmi a fale hna cu a kan khamh ṭhiamṭhiam. Cucaah cun Salm 91 i a donghnak ah a timi cu Bawipa nih nun saunak a pek hna i Bawipa nih a khamh hna e a ti. Missionary vialte hna, evangelist vialte hna, Bawipa martar e thimi tampi an um si. Tisa khamhnak tiang lawng hi Bawipa timhmi si sehlaw an ca a sung tuk hnga si. Sihmanhsehlaw Bawipa timhmi cu zungzal nunnak tiang a si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucaah tisa cheukhat cu khamh lomi kan um men lai. Tisa thil lonak tiang a phanmi kan um men lai. Taksa zong in zawtnak fahnak tiang a phanmi kan um lai. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a him tein a kan ven. Zungzal kan thlarau ca tiang Bawipa nih a ven. A cheu cu tisa tiang hrimhrim zongah taksa dam ding zawtnak chung zong a kan ven i Bawipa nih lam a kan hruai ti ka langhter ka duh. Habakuk Habakuk ke dal thum um dal khat dal hnih dal thum um dal khatnak ah Habakuk nih a timi cu Bawipa Babylon pawl nih an uk lio hna a si zeitindah Babylon cozah he an ṭhawn chin lengmang i Israel mi pawl Judah mi pawl Israel mi pawl he hi tluk in an kan nam an kan net i zum lotu hna an ṭhawn thluahmah i kan nih zumtu vialte kan tlak chin lengmang an kan hrem i hatu bantuk i vanchiatnak kan ton hi zeidah na duhnak si? Mi tampi cu na bia na nawlbia in kan hnemh hna, thazaang kan pek hna. Bawipa nih cu e kha in kan umpi lai tiah kan hnemh hna. Sihmanhsehlaw na nawlbia hna hi pakpalawng ah an cang dih te lai maw? Zeitin hme na khuakhannak a si tiah a ti. Dal hnihnak ah Pathian nih a lehmi cu si lo. Habakuk, kai timhmi cu keimah nih ka hngalh ee. Nihin ni caan keimah hrimhrim in nan ral vialte kan teipiak hna lai te. Ka miding mi hna cu zumhtlak tein nung ko a dih dongh tiang a ti. Zumhtlak tein an nunnak thawngin an nung ko lai maw? The just shall live by faith maw? Zumhtlak tein nung ko, zumhtlak tein nung ko. Keimah nih nan ral vialte kan teipiak hna lai. Vai aw, zum lotu hna nan ral pawl an donghnak le zumtu pawl hna nan donghnak aa khat lai lo ti hi a khat cawnpiakmi a si. Nihin zumtu vialte hna vawlei cung mit i khua kan cuanh tawn ahhin zumtu le zum lotu hna kan nunnak ah zawt le fahnak tiang lawng hna kan cuanh a si ahcun ai khatmi hna kan lo pah. Evangelist ṭha ṭha hna zong hi an zaw i zum lo Pathian biakinn zong a pha lem lomi zum lotu zong kha an dam huar ko le zeitin hme si ti awk te a si nain Bawipa timhpiakmi cu hi si nan donghnak ai khat lai lo, zumhtlak tein a dih dongh tiang um ko, kan himter hna lai, kan ven ko hna ti hi Bawipa bia nih a kan cawnpiakmi a si ti ka langhter ka duh. Job pakhat te van chim ta ning. Job khi dal khatnak an dal 40 le dal hnih um i tutan ah hin i quarantine lio ah hin biatak tein study ka tuah ve, thazaang ka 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 ngah ngai. Job hi zawtnak fahnak a ton tikah a temtuar tuk, tisa zong a temtuar tuk i lungthin zong a temtuar tuk i a thlacamnak cu si. Bawipa ka that ti si. Bawipa ka that, ka chelh bak lo. Vawlei cungah hin rothil kan kan rothil kan i ngeih hlang bantuk te hin kei ka ca ka duh bikmi rothil cu thih bak a si ti. Thih bak ka duh bik. Atu lio na duh bikmi zeidah si tiah damnak zong si lo. Thih bak ka duh. A chelh ka chelh ti lo ti. Sihmanhsehlaw del sarih tiang ah khin curum ro cu a ti. Cu dal sarihnak ah a lehmi, dal sarihnak ah a chimmi, dal sarih cang hlei sarihnak ah a chimmi cu Bawipa minung zei ko ah min na rel le hi tluk lawmmam an hak karat na ten. Zingchiar te hin na ra i Job he anung hnga ma nung lo tiah ka nunnak te hin na rak ka veh peng e te. Kan nunnak te hi zing fatin te na veh peng e hi tluk lawmmam zei ruangah mi hnak karat la ka ten. Zia me na ka thiter ko lo maw Bawipa te. A donghnak Job ca kan man rel dih a tlang vuak i kan ti si kan van kawm a si ahcun Job nang nih cun na zawtnak le na harnak le na fahnak lawng pei na hmuh cu. Kei nih cun na zawtnak pin lei kan chiahpiak mi lunglawmhnak na zawtnak pin lei i Bawipa sunpar a len ngainak ding le Job le Pathian hmang in vawlei cung pumpuluk nih Bawipa sunpar le ngannak an hmuh te lai dingmi thluachuah vialte ka hmuh i cucaah cun tuar ko sihmanhsehlaw na donghnak cu thihnak a si lai lo na donghnak cu Bawipa sunpar le ngannak a si lai ti. Bawipa nih sunparnak a hmuh Job nih a let bakin thluachuahnak vialte a hmuh ti kha kan hmuh khawh mi si. U le nau hna zumtu mi hna kan donghnak hi Pathian nih fek tein kan nunnak a tlaih ko ti kha langhter ka duh ṭhan mi si. Kha Johan 11 ah ka van chim lai i Johan 11 pakhat in 40 kar kha kan zoh si Lazarus kong kan hmuh. Lazarus kha a thi lai tiin theih tikah Mary le Martha nih Bethany khua an um i Jerusalem ah Jesuh Khrih um i an hei cah. Rak ra lo hi na dawt tukmi Lazarus a thi lai hi ti an cah. Cu lio ah cun leklak tiah thawngpang a theih ko nain Jesuh a kal duh lo meng hnih lawng ai hlat ti si. A kal duh lo dai te no me Lazarus a thi. A thi hnu nili nak ah hong u Lazarus a thi kan kal lai tiah ti. An va phak tikah cun Mary le Martha Mary Martha nih zeitindah an ti ti si ahcun Bawipa na rat a tlai tuk ee tuan deuh vak khan cun rak ra le cu na na khamh manh hnga an ti. Atu hi cu na rat a tlai tuk ee. Minung hi harnak kan ton tikah hin aw kan i hnawh tuk cio cu dam ding ah kan i hnawh tuk rian ṭuan ding ah kan i hnawh tuk cin si zok seh ti kan i hnawh tuk tawn. Sihmanhsehlaw Bawipa cu ai hnawh bak lo. Le zeiruang dah ai hnawh lo nili thengmang te nga ngam ti si ahcun nithum tiang ah minung hi an thla hi Judah pawl nih an zumh ning ah minung pum chung a lut ṭhan kho i an nung kho ṭhan ti an zumh. Sihmanhsehlaw nithum hnu cun cun an lut kho ti lo an thlarau a lut kho ti lo ti kha an zumh mi si. Cu tikah Bawi Jesuh Khrih nih langhter a duhmi cu kei cu thihnak chungin kei cu thawhṭhannak ka si maw kei cu thawhṭhannak ka si ti kha hngal hna seh ti a duh caah Bawi Jesuh Khrih nih a ngan hramhramnak a si. Kanaan khua nupi ṭhitnak zongah a nu nih kha an misur dih cang hi hi zeitin na cawlcang lai lo maw ti tikah minu misur hang ser ka fial rih hlah ka caan a si rih lo keimah nih ka caan cu ka hngalh ko ee keimah nih a rem ka ti tikah ka tuah te ko lai tutan zongah dam lomi hna tutan zongah a phunphun ah harnak a tongmi chungkhur khar kan um cio lai voi tampi kan i hnawh men lai tiah ka zumh sihmanhsehlaw Pathian timing God timing Pathian i amah a caan te hi a hngang a ngang thiam i a hngak khomi lungsau tein a hngak khomi zumtu kan si hi a biapi tuk Bawipa nih a kan ven ko ti kha van langhter ta ka duh si kha sile kan donghnak kal si law kha kha a hong kal thluahmah i dal thumnak dal li dal nga dal ruk dal sri in a kal i a donghnak lei ah hon chimmi cu tunai i kan chimmi kha si Dal 11nak le dal 12nak ah na kalnak kip ah nangmah zohkhenhtu dingah Pathian nih a vancungmi kha a chiah hna lai. A kut nih an in domh lai i lung ah nai khawng lai lo ti kha Salm chungah tunai i 11 le 12 ah kan hmuh. Matthai ngan pali panga paruk ah Satan nih cu bia cu a char. Jesuh Khrih tukforh lio ah khan cungin na kaipi biakinn par palik in zuang law a ti. Vancungmi nih an in char an in tlaih lai zeihmanh ai khawng lai lo timi kha hika zawn Salm 91 11 12nak te hi Satan nih a khoh i Bawi Jesuh Khrih kha a tukforhmi a si. Van le kei ti duhmi cu nihin ni caan ah hin siangpahrang cauk pahnihnak paruk 12 17 in pakulnak kan zoh si ahcun Elisa le Syria mi kong kan hmuh. Syria ralkap pawl nih Israel mi tuk i thah an tim lengmang hna. An i timhmi cu tin kan kal lai an timi kha a theih an theih lengmang caah Israel mi nih an bawh hna le an rak tei kho bal hna lo. Cu tikah zei ruang an ti annih cu prophet Pathian minung prophet Elijah pei an sinah um cu. Eh sorry Elisa pei an sinah um cu tiah an chimh tikah tlaih ah an va kal i khua khat in an khua khat tein rangleng he zei he an fuh hnawh hna i an bawh hna. Cu lio ah cun a sinum pa a rak tho i zing le a van hmuh tikah cun Syria ralkap vialte inn hmai khat i khat ṭhup i an um kha a hmuh tikah a thin a phang a lawkchong in a um ee ti. Cu lio ah cun Elisa thla a cam i Bawipa ka sinum pa te hi aw nangmah nih a mit auter ko ti. Ka sinum pa te hi aw nangmah nih a mit auter ko ti. A mit a van i au cu vancungmi rel cawk lo ralkap bu nganpi nih Syria ralkap nak a let tam tuk. Elisa leitang ralkap mi vancungmi tam tuk an um kha Bawipa nih a sinum pa te cu a hmuhter. Ni caan ah ti summit in kan hmu kho lo le dawh si aw. Kan pawng te hin kan lak te hin aw Bawipa vancungmi hna le Pathian hna nih Pathian nih hin aw a kan ven peng i a kan dirpi peng ko dah nangmah lawng na si lo keimah lawng ka si lo. A ka vancungmi hrimhrim nih hin a ven hna lai i cu harnak phun zakip vialte chung a khamh hna lai tiah dah Pathian bia nih a kan cawnpiakmi a si ti kha van chim ta ka duh mi si. Cucaah cun atu ah hi Salm 91 nih a kan cawnpiakmi cu pakhatnak ah Bawipa sinah i toidor ko u. Bawipa kha huhphenhtu a ser ko u. Bawipa vennak tangah khan um ko u. Bawipa kha nan Pathian ah i ser zungzal ko u law Bawipa kan bochan tiah au zungzal ko u law amah nih him tein nan nunnak rai vialte zawtnak phun zakip chung aan khamh hna lai i a vancungmi hna hi aw nanmah zohkhenhtu ding ah hin Bawipa nih a chiah ko hna hi ni a donghnak tiang ah zumhtlak tein nung ko u. Zungzal nunnak tiang Bawipa nih an kamhmi hna a si. An khamh hrimhrim hna lai hi, nun saunak an pek hna lai hi, tisa ram in thinlung ram in thlarau ram in zungzal nunnak tiang Bawipa nih an zohkhenh ko hna hi ti hi Salm 91 nih a tlangvuak in a kan cawnpiakmi a si rua ti kha tuzing ka caan ah tuchun ni caan ah thazaang pek ka sawm kan duhmi hna si. Nan thinphang hlah u, nangmah lawng na si lo. Rel cawk lo Bawipa vancungmi Pathian ralkap bu nganpi nih an zohmi fanu fapa nan si ti kha tuni caan ah thazaang pek le chim ka duh mi si. Chim sual mi si le kan ngaithiam u, ṭha mi si le Bawipa nih thar thluachuahnak kan pek pek ko seh. Amen. Thluachuah a kan petu Pathian, a Fa Jesuh le Thiang Thlarau, vanrang toi le vancung khuami, Mi zakip nih thangṭhat u sih. Amen. Kan Pa, kan Pathian a dawtnak, kan Bawipa Jesuh Khrih velngeihnak le Thiang Thlarau lamhruainak le umpinak cu online in lamhlat lamnai in a thangṭhatnak aa hrawmmi u le nau kan dihlak cungah siseh, hika tlang thiang rai in ṭuanvo neih dirhmun in thangṭhatnak aa hrawmmi u le nau kan dihlak cungah siseh, atu le zungzal in hmun caam cin ko seh. Amen.